Apartment. Квартира. This is my apartment. Это моя квартира. The apartment is big. Квартира большая. I live in an apartment. Я живу в квартире. We rented a new apartment near the park last month. В прошлом месяце мы сняли новую квартиру рядом с парком. Living room. Гостиная. Living room. Гостиная. The living room is bright. Гостиная светлая. We sit in the living room. Мы сидим в гостиной. There is a sofa in the living room. В гостиной стоит диван. In the evening, the whole family gathers in the living room to watch a film. Вечером вся семья собирается в гостиной, чтобы посмотреть фильм. Toilet, toilette, toilet, toilette. Where is the toilet? Где туалет? The toilet is clean. Туалет чистый. I am going to the toilet. Я иду в туалет. The toilet in this cafe is on the second floor near the stairs. Туалет в этом кафе находится на втором этаже рядом с лестницей. Hallway. Hallway. Прихожая. The hallway is small. Прихожая маленькая. Shoes are in the hallway. Обувь в прихожей. I left my bag in the hallway. Я оставил сумку в прихожей. We hung a big mirror in the hallway, so it looks brighter. Мы повесили большое зеркало в прихожей, чтобы там было светлее. Corridor. Коридор. Corridor. Коридор. The corridor is long. Коридор длинный. We walk along the corridor. Мы идем по коридору. The light in the corridor is off. Свет в коридоре выключен. Students were waiting in the corridor before the exam started. Студенты ждали в коридоре, пока не начался экзамен. Attic. Attic. Чердак. The attic is dark. Чердак темный. Old things are in the attic. Старые вещи на чердаке. We went up to the attic. Мы поднялись на чердак. In the attic, we found a box of letters our grandfather had kept. На чердаке мы нашли коробку с письмами, которые хранил наш дедушка. Basement. Basement. Подвал. The basement is cold. Подвал холодный. Tools are in the basement. Инструменты в подвале. We store wine in the basement. Мы храним вино в подвале. After the heavy rain, there was a little water in the basement. После сильного дождя в подвале появилась вода. Cellar. Погреб. Cellar. Погреб. The cellar is deep. Погреб глубокий. Potatoes are in the cellar. Картошка в погребе. Grandmother went down to the cellar. Бабушка спустилась в погреб. In autumn, we put all the vegetables from the garden into the cellar. Осенью мы складываем все овощи с огорода в погреб. Garage. Гараж. Garage. Garage. The garage is big. Гараж большой. The car is in the garage. Машина в гараже. I am opening the garage. Я открываю гараж. My father spends every weekend repairing the old motorcycle in the garage. Мой отец каждые выходные ремонтирует старый мотоцикл в гараже. Balcony. Balcony. Балкон. The balcony
is small. Балкон маленький. Flowers are on the balcony. Цветы на балконе. We drink coffee on the balcony. Мы пьем кофе на балконе. From our balcony, you can see the river and the old bridge. С нашего балкона видно реку и старый мост. Terrace. Terrace. Терраса. The terrace is sunny. Терраса солнечная. We sit on the terrace. Мы сидим на террасе. There is a table on the terrace. На террасе стоит стол. In summer, we have dinner on the terrace and listen to the birds. Летом мы ужинаем на террасе и слушаем птиц. Porch. Крыльцо. Porch. Крыльцо. The porch is old. Крыльцо старое. A cat sits on the porch. Кот сидит на крыльце. We are standing on the porch. Мы стоим на крыльце. Grandfather likes to sit on the porch in the evening and read a book. Дедушка любит сидеть на крыльце вечером и читать книгу. Fence. Забор. Fence. Забор. The fence is high. Забор высокий. The dog is behind the fence. Собака за забором. We are painting the fence. Мы красим забор. The neighbors built a new wooden fence between our gardens. Соседи построили новый деревянный забор между нашими садами. Gate. Ворота. Gate. Ворота. The gate is open. Ворота открыты. Close the gate, please. Закрой ворота, пожалуйста. A car is at the gate. Машина у ворот. Every morning, the guard opens the heavy iron gate at 8 o'clock. Каждое утро охранник открывает тяжелые железные ворота в 8 часов. Step, ступенька. Step, ступенька. The step is narrow. Ступенька узкая. Be careful with this step. Осторожно с этой ступенькой. The child sat on the step. Ребенок сел на ступеньку. The last step on the staircase creaks loudly every time you walk on it. Последняя ступенька на лестнице громко скрипит каждый раз, когда на нее наступаешь. Elevator, lift, elevator. Lift. The elevator is fast. Lift быстрый. The elevator is not working. Lift не работает. We are waiting for the elevator. Мы ждем лифт. Because the elevator was broken, we had to walk up to the 9th floor. Так как лифт сломался, нам пришлось идти пешком на 9-й этаж. Fireplace. Камин. Fireplace. Камин. The fireplace is warm. Камин теплый. A fire burns in the fireplace. В камине горит огонь. We sit by the fireplace. Мы сидим у камина. On cold winter evenings, we light the fireplace and drink hot tea. Холодными зимними вечерами мы разжигаем камин и пьем горячий чай. Stove. Stove. Печь. The stove is hot. Печь горячая. Bread is in the stove. Хлеб в печи. Grandmother lights the stove. Бабушка топит печь. In the village house, there is a big stove that heats every room. В деревенском доме есть большая печь, которая греет все комнаты. Heater. Heater. Обогреватель. The heater is new.
Обогреватель новый. Turn on the heater. Включи обогреватель. The heater is in the corner. Обогреватель в углу. When it gets cold at night, we plug in a small heater in the bedroom. Когда ночью становится холодно, мы включаем маленький обогреватель в спальне. Radiator. Радиатор. Radiator. Радиатор. The radiator is warm. Радиатор теплый. Socks dry on the radiator. Носки сохнут на радиаторе. The radiator is under the window. Радиатор под окном. The radiator in the old apartment barely warms up during the coldest weeks. Радиатор в старой квартире почти не греет в самые холодные недели. Pipe – труба. Pipe – труба. The pipe is old. Труба старая. Water flows in the pipe. Вода течет по трубе. The pipe is broken. Труба сломана. A plumber came to replace the rusty pipe under the kitchen sink. Сантехник пришел, чтобы заменить ржавую трубу под кухонной раковиной. Faucet. Кран. Faucet. Кран. The faucet is dripping. Кран капает. Turn off the faucet. Закрой кран. The faucet is in the kitchen. Кран на кухне. We bought a new faucet because the old one was leaking all the time. Мы купили новый кран, потому что старый все время протекал. Sink. Раковина. Sink. Раковина. The sink is white. Раковина белая. Dishes are in the sink. Посуда в раковине. I wash my hands in the sink. Я мою руки в раковине. After dinner, the sink was full of dirty plates and glasses. После ужина раковина была полна грязных тарелок и стаканов. Bathtub. Ванна. Bathtub. Ванна. The bathtub is big. Ванна большая. The child is in the bathtub. Ребенок в ванне. I am filling the bathtub. Я наполняю ванну. After a long day at work, she likes to relax in a warm bathtub. После долгого рабочего дня она любит расслабиться в теплой ванне. Shower. Душ. Shower. Душ. The shower is cold. Душ холодный. I take a shower in the morning. Я принимаю душ утром. The shower is broken. Душ сломан. After my run, I always take a cold shower to feel fresh. После пробежки я всегда принимаю холодный душ, чтобы чувствовать себя бодрым. Cupboard. Cupboard. Шкафчик. The cupboard is small. Шкафчик маленький. Cups are in the cupboard. Чашки в шкафчике. Open the cupboard, please. Открой шкафчик, пожалуйста. She keeps all the spices in a little cupboard above the stove. Она хранит все специи в маленьком шкафчике над плитой. Wardrobe. Гардероб. Wardrobe. Гардероб. The wardrobe is big. Гардероб большой. Coats are in the wardrobe. Пальто в гардеробе. My wardrobe is full. Мой гардероб полон. Before the trip, she carefully chose warm clothes from her wardrobe. Перед поездкой она тщательно выбрала теплую одежду из гардероба. Closet. Чулан. Closet. Чулан. The closet is dark. Чулан темный. Brooms are in the closet. Метлы в чулане. We hide things in the closet.
Мы прячем вещи в чулане. Under the stairs, there is a small closet where we keep old suitcases. Под лестницей есть маленький чулан, где мы храним старые чемоданы. Drawer, drawer, ящик. The drawer is open. Ящик открыт. Socks are in the drawer. Носки в ящике. Close the drawer. Закрой ящик. I found the missing keys in the bottom drawer of the desk. Я нашел потерянные ключи в нижнем ящике стола. Desk. Письменный стол. Desk. Письменный стол. The desk is new. Письменный стол новый. Books are on the desk. Книги на письменном столе. I work at the desk. Я работаю за письменным столом. She put a small lamp and a few photos on her desk. Она поставила маленькую лампу и несколько фотографий на письменный стол. Armchair. Armchair. Кресло. The armchair is soft. Кресло мягкое. Grandfather sits in the armchair. Дедушка сидит в кресле. The armchair is by the window. Кресло у окна. After lunch, he likes to read the newspaper in his favorite armchair. После обеда он любит читать газету в своем любимом кресле. Stool, taburet. Stool. Табурет. The stool is low. Табурет низкий. The boy sits on the stool. Мальчик сидит на табурете. The stool is in the kitchen. Табурет на кухне. She stood on a stool to reach the top shelf of the cupboard. Она встала на табурет, чтобы достать верхнюю полку шкафа. Bench. Bench. Скамейка. The bench is wet. Скамейка мокрая. We sit on the bench. Мы сидим на скамейке. The bench is in the park. Скамейка в парке. An old man fed the pigeons while sitting on a bench by the lake. Старик кормил голубей, сидя на скамейке у озера. Couch. Couch. Кушетка. The couch is comfortable. Кушетка удобная. The cat sleeps on the couch. Кот спит на кушетке. The couch is old. Кушетка старая. She lay down on the couch and quickly fell asleep after work. Она легла на кушетку и быстро заснула после работы. Mattress. Матрас. Mattress. Матрас. The mattress is soft. Матрас мягкий. The mattress is on the floor. Матрас на полу. We need a firmer mattress because my back hurts in the morning. Нам нужен более жесткий матрас, потому что утром у меня болит спина. I bought a new mattress. Я купил новый матрас. Pillow. Pillow. Подушка. The pillow is soft. Подушка мягкая. The pillow is on the bed. Подушка на кровати. I sleep with 2 pillows. Я сплю с 2 подушками. She prefers a thin pillow, but her husband likes a thick one. Она предпочитает тонкую подушку, а ее муж любит толстую. Cushion. Валик. Cushion. Валик. The cushion is small. Валик маленький. The cushion is on the sofa. Валик на диване. She put the cushion under her head. Она положила валик под голову. He placed a soft cushion under his knees
to feel more comfortable. Он положил мягкий валик под колени, чтобы было удобнее. Blanket. Одеяло. The blanket is warm. Одеяло теплое. The child is under the blanket. Ребенок под одеялом. I need a blanket. Мне нужно одеяло. On winter nights, we cover ourselves with a thick wool blanket. Зимними ночами мы укрываемся толстым шерстяным одеялом. Quilt. Стеганое одеяло. The quilt is heavy. Стеганое одеяло тяжелое. The quilt is on the bed. Стеганое одеяло на кровати. Grandmother sewed a quilt. Бабушка сшила стеганое одеяло. The colorful quilt that my grandmother made keeps us warm every winter. Яркое стеганое одеяло, которое сделала моя бабушка, греет нас каждую зиму. Простыня. Sheet. Простыня. Every week, she washes the sheets and hangs them out to dry in the sun. Каждую неделю она стирает простыни и вешает их сушиться на солнце. Nightstand. Тумбочка. Nightstand. Тумбочка. The nightstand is small. Тумбочка маленькая. A lamp is on the nightstand. Лампа на тумбочке. The book is on the nightstand. Книга на тумбочке. She keeps her glasses and a glass of water on the nightstand by the bed. Она держит очки и стакан воды на тумбочке у кровати. Dresser. Dresser. Комод. The dresser is wooden. Комод деревянный. Clothes are in the dresser. Одежда в комоде. The dresser is by the wall. Комод у стены. In the top drawer of the dresser, she keeps old photographs and letters. В верхнем ящике комода она хранит старые фотографии и письма. Cabinet. Cabinet. Шкаф. The cabinet is tall. Шкаф высокий. Clothes are in the cabinet. Одежда в шкафу. Open the cabinet. Открой шкаф. We bought a large cabinet to store all the dishes and glasses. Мы купили большой шкаф, чтобы хранить всю посуду и стаканы. Counter – стойка. Counter. Стойка. The counter is long. Стойка длинная. We stand at the counter. Мы стоим у стойки. The keys are on the counter. Ключи на стойке. The receptionist behind the counter politely answered all of our questions. Администратор за стойкой вежливо ответил на все наши вопросы. Carpet. Carpet. Ковер. The carpet is soft. Ковер мягкий. They bought a big woolen carpet to cover the cold floor in the living room. Они купили большой шерстяной ковер, чтобы закрыть холодный пол в гостиной. Rug, коврик. Rug. Коврик. The rug is small. Коврик маленький. The rug is by the door. Коврик у двери. The cat sleeps on the rug. Кот спит на коврике. We placed a soft rug next to the bed so the floor feels warm in the morning. Мы постелили мягкий коврик у кровати, чтобы утром пол был теплым. Curtain. Занавеска. Curtain. Занавеска. The curtain is blue. Занавеска синяя. Close the curtain. Закрой занавеску.
The curtain is on the window. Занавеска на окне. She opened the curtain to let the morning sunlight into the room. Она открыла занавеску, чтобы утренний свет вошел в комнату. Chandelier. Люстра. Chandelier. Люстра. The chandelier is bright. Люстра яркая. The chandelier is beautiful. Люстра красивая. The chandelier hangs in the hall. Люстра висит в зале. An old crystal chandelier hung above the long dining table. Старинная хрустальная люстра висела над длинным обеденным столом. Bulb. Лампочка. Bulb. Лампочка. The bulb is bright. Лампочка яркая. The bulb burned out. Лампочка перегорела. I bought a new bulb. Я купил новую лампочку. The bulb in the bathroom burned out, so we need to buy a new one. Лампочка в ванной перегорела, поэтому нам нужно купить новую. Switch. Выключатель. Выключатель. The switch is white. Выключатель белый. The switch is by the door. Выключатель у двери. Press the switch. Нажми выключатель. In the dark, she could not find the light switch on the wall. В темноте она не могла найти выключатель на стене. Socket. Socket. The socket is on the wall. Розетка на стене. Where is the socket? Где розетка? This socket does not work. Эта розетка не работает. I plugged the charger into the socket near the door. Я включил зарядку в розетку возле двери. Plug. Штепсель. The plug is broken. Штепсель сломан. Give me the plug. Дай мне штепсель. This plug is old. Этот штепсель старый. He pulled the plug out of the wall because it sparked. Он вытащил штепсель из стены, потому что он искрил. Cord шнур, cord шнур. The cord is long. Шнур длинный. I see a black cord. Я вижу черный шнур. The cord is on the floor. Шнур на полу. Be careful not to trip over the cord lying behind the desk. Будь осторожен. Не споткнись о шнур, лежащий за столом. Cable. Кабель. The cable is new. Кабель новый. I need a cable. Мне нужен кабель. Where is the cable? Где кабель? The workers laid a thick cable along the whole street. Рабочие проложили толстый кабель вдоль всей улицы. Wire. Провод. The wire is thin. Провод тонкий. Do not touch the wire. Не трогай провод. There is a wire on the table. На столе провод. The electrician replaced the old wire that ran under the floor. Электрик заменил старый провод, который шел под полом. Candle. Свеча. Candle. Свеча. The candle is burning. Свеча горит. I lit a candle. Я зажег свечу. The candle is red. Свеча красная. During the blackout, we sat in the kitchen by one candle. Во время отключения света мы сидели на кухне при одной свече. Candlestick. Candlestick. Подсвечник. The candlestick is on the table. Подсвечник на столе. This is an old candlestick. Это старый подсвечник. I bought a candlestick.
Я купил подсвечник. She placed a heavy silver candlestick in the middle of the table. Она поставила тяжелый серебряный подсвечник посреди стола. Lantern. Фонарь. The lantern is bright. Фонарь яркий. I see a lantern. Я вижу фонарь. The lantern is near the house. Фонарь возле дома. An old lantern lit the narrow path through the park. Старый фонарь освещал узкую тропинку через парк. Flashlight. Flashlight. Фонарик. The flashlight is small. Фонарик маленький. Give me the flashlight. Дай мне фонарик. I have a flashlight. У меня есть фонарик. We took a flashlight because the cellar had no light. Мы взяли фонарик, потому что в подвале не было света. Alarm clock. Будильник. Alarm clock. Будильник. The alarm clock is loud. Будильник громкий. My alarm clock is broken. Мой будильник сломан. I set the alarm clock. Я поставил будильник. The alarm clock rang at 6, but I kept on sleeping. Будильник зазвонил в 6, но я продолжал спать. Calendar. Calendar. Календарь. The calendar is on the wall. Календарь на стене. I have a new calendar. У меня новый календарь. Look at the calendar. Посмотри на календарь. I wrote all my meetings in the calendar, so I would not forget. Я записал все встречи в календарь, чтобы не забыть. Painting. Painting. Живопись. I love painting. Я люблю живопись. Russian painting is beautiful. Русская живопись красивая. She studies painting. Она изучает живопись. At the museum. We spent a long time looking at old Italian painting. В музее мы долго рассматривали старую итальянскую живопись. Frame. Рамка. Рамка. Frame. The frame is gold. Рамка золотая. This is a nice frame. Это красивая рамка. I bought a frame. Я купил рамку. She put the family photo into a wooden frame on the shelf. Она вставила семейное фото в деревянную рамку на полке. Poster. Poster. Плакат. The poster is big. Плакат большой. I see a poster. Я вижу плакат. The poster is on the wall. Плакат на стене. The students hung a bright poster about the concert in the hallway. Студенты повесили яркий плакат о концерте в коридоре. Vase, ваза. Ваза, ваза. The vase is empty. Ваза пустая. I bought a vase. Я купил вазу. The vase is on the table. Ваза на столе. She put fresh flowers into the tall glass vase by the window. Она поставила свежие цветы в высокую стеклянную вазу у окна. Statue. Statue. Статуя. The statue is tall. Статуя высокая. I see a statue. Я вижу статую. The statue is old. Статуя старая. In the center of the square stands a marble statue of a poet. В центре площади стоит мраморная статуя поэта. Doorbell. Doorbell. Звонок. The doorbell is loud. Звонок громкий.
I hear the doorbell. Я слышу звонок. Press the doorbell. Нажми на звонок. Someone rang the doorbell, but no one was at the door. Кто-то нажал на звонок, но у двери никого не было. Mailbox. Почтовый ящик. Mailbox. Почтовый ящик. The mailbox is full. Почтовый ящик полный. I see the mailbox. Я вижу почтовый ящик. The mailbox is empty. Почтовый ящик пустой. Every morning, I check the mailbox for letters and newspapers. Каждое утро я проверяю почтовый ящик на письма и газеты. Broom. Broom. Метла. The broom is old. Метла старая. Give me the broom. Дай мне метлу. The broom is in the corner. Метла в углу. The caretaker swept the leaves off the yard with a big broom. Дворник смел листья со двора большой метлой. Mop, швабра, mop, швабра. The mop is wet. Швабра мокрая. I need a mop. Мне нужна швабра. The mop is in the kitchen. Швабра на кухне. She washed the kitchen floor with a mop and warm water. Она помыла пол на кухне шваброй и теплой водой. Bucket, bucket. Ведро. The bucket is heavy. Ведро тяжелое. Bring the bucket. Принеси ведро. The bucket is empty. Ведро пустое. He filled the bucket with water and carried it to the garden. Он наполнил ведро водой и понес его в сад. Sponge, губка, sponge. Губка. The sponge is wet. Губка мокрая. Give me the sponge. Дай мне губку. The sponge is yellow. Губка желтая. She wiped the table with a soft sponge and some soap. Она протерла стол мягкой губкой с мылом. Towel. Towel. Полотенце. The towel is clean. Полотенце чистое. Give me a towel. Дай мне полотенце. The towel is wet. Полотенце мокрое. After the shower, he dried his hair with a big white towel. После душа он вытер волосы большим белым полотенцем. Napkin, салфетка. Napkin, салфетка. The napkin is white. Салфетка белая. Give me a napkin. Дай мне салфетку. I need a napkin. Мне нужна салфетка. She put a clean napkin next to each plate on the table. Она положила чистую салфетку рядом с каждой тарелкой на столе. Tablecloth. Скатерть. Tablecloth. Скатерть. The tablecloth is new. Скатерть новая. The tablecloth is white. Скатерть белая. I bought a tablecloth. Я купил скатерть. Before the guests arrived, she spread a festive tablecloth over the table. Перед приходом гостей она постелила праздничную скатерть на стол. Apron. Фартук. Apron. Фартук. The apron is blue. Фартук синий. The cook put on an apron before he started making dinner. Повар надел фартук, прежде чем начать готовить ужин. Basket. Basket. Корзина. The basket is big. Корзина большая. The basket is empty. Корзина пустая. I have a basket. У меня есть корзина. At the market, she filled the basket with apples and bread. На рынке
Она наполнила корзину яблоками и хлебом. Trash. Trash. Мусор. The trash is on the floor. Мусор на полу. Take out the trash. Вынеси мусор. There is a lot of trash. Здесь много мусора. Every evening, he takes the trash out to the bin in the yard. Каждый вечер он выносит мусор в бак во дворе. Soap. Мыло. The soap smells nice. Мыло хорошо пахнет. Give me the soap. Дай мне мыло. The soap is white. Мыло белое. Wash your hands with soap and warm water before dinner. Помой руки мылом и теплой водой перед ужином. Detergent. Моющее средство. Detergent. Моющее средство. The detergent is here. Моющее средство здесь. I need detergent. Мне нужно моющее средство. The detergent smells of lemon. Моющее средство пахнет лимоном. She added a little detergent to the water and washed the dishes. Она добавила немного моющего средства в воду и вымыла посуду. Brush. Brush. Щетка. The brush is new. Щетка новая. He cleaned his shoes with a small brush before going out. Он почистил ботинки маленькой щеткой перед выходом. Toothbrush. Зубная щетка. Зубная щетка. Toothbrush. The toothbrush is blue. Зубная щетка синяя. I have a new toothbrush. У меня новая зубная щетка. Where is my toothbrush? Где моя зубная щетка? The dentist said I should change my toothbrush every 3 months. Дантист сказал, что зубную щетку нужно менять каждые 3 месяца. Toothpaste. Toothpaste. Зубная паста. The toothpaste is mint. Зубная паста мятная. I need toothpaste. Мне нужна зубная паста. The toothpaste is on the shelf. Зубная паста на полке. In the morning, I put a little toothpaste on the brush and clean my teeth. Утром я выдавливаю немного зубной пасты на щетку и чищу зубы. Comb. Расческа. Comb. Расческа. The comb is small. Расческа маленькая. Give me the comb. Дай мне расческу. Where is the comb? Где расческа? She took a comb out of her bag and tidied her hair. Она достала расческу из сумки и поправила волосы. Razor, бритва. Razor, бритва. The razor is sharp. Бритва острая. I need a razor. Мне нужна бритва. The razor is new. Бритва новая. He shaved carefully with a new razor before the meeting. Он аккуратно побрился новой бритвой перед встречей. Shampoo. Shampoo. Шампунь. The shampoo smells good. Шампунь хорошо пахнет. I need shampoo. Мне нужен шампунь. The shampoo is finished. Шампунь закончился. She bought a new shampoo for dry hair at the shop. Она купила в магазине новый шампунь для сухих волос. Perfume – духи. Perfume – духи. The perfume smells nice. Духи хорошо пахнут. I like this perfume. Мне нравятся эти духи. The perfume is expensive. Духи дорогие. For her birthday, he gave her French perfume in a small bottle. На день рождения он подарил ей французские духи
в маленьком флаконе. Lotion. Lotion. Лосьон. The lotion is cold. Лосьон холодный. I need lotion. Мне нужен лосьон. The lotion smells of roses. Лосьон пахнет розами. After the beach, she put lotion on her shoulders and arms. После пляжа она нанесла лосьон на плечи и руки. Cream. Cream. Крем. The cream is white. Крем белый. I use this cream. Я пользуюсь этим кремом. The cream is on the shelf. Крем на полке. In winter, she puts cream on her hands so the skin does not crack. Зимой она наносит крем на руки, чтобы кожа не трескалась. Makeup. Makeup. Косметика. The makeup is on the table. Косметика на столе. I bought new makeup. Я купила новую косметику. This makeup is expensive. Эта косметика дорогая. She keeps all her makeup in a small bag in the bathroom. Она держит всю косметику в маленькой сумке в ванной. Lipstick. Lipstick. Помада. The lipstick is red. Помада красная. I bought new lipstick. Я купила новую помаду. The lipstick is in the bag. Помада в сумке. Before the party, she put on bright red lipstick. Перед вечеринкой она накрасила губы яркой красной помадой. Hair dryer. Fen. Hair dryer. Fen. The hair dryer is loud. Фен громкий. I need a hair dryer. Мне нужен фен. The hair dryer is broken. Фен сломан. She dried her hair with a hair dryer because it was cold outside. Она высушила волосы феном, потому что на улице было холодно. Bandage. Bandage. Бинт. The bandage is white. Бинт белый. I need a bandage. Мне нужен бинт. The nurse wrapped a clean bandage around the boy's knee. Медсестра обмотала чистый бинт вокруг колена мальчика. Pill. Таблетка. Таблетка. The pill is small. Таблетка маленькая. Take one pill. Прими одну таблетку. The pill is bitter. Таблетка горькая. The doctor told me to take one pill after every meal. Врач сказал принимать одну таблетку после каждой еды. Tablet. Пилюля. Tablet. Пилюля. The tablet is round. Пилюля круглая. Take one tablet. Прими одну пилюлю. The tablet is white. Пилюля белая. She swallowed the bitter tablet with a large glass of water. Она проглотила горькую пилюлю с большим стаканом воды. Syrup, syrup, syrup. Сироп. The syrup is sweet. Сироп сладкий. I drink this syrup. Я пью этот сироп. The syrup is in the bottle. Сироп в бутылке. When the child coughs, his mother gives him a spoon of syrup. Когда ребенок кашляет, мама дает ему ложку сиропа. Scissors. Ножницы. The scissors are sharp. Ножницы острые. Give me the scissors. Дай мне ножницы. Where are the scissors? Где ножницы? She cut the paper into small pieces with the scissors. Она разрезала бумагу на маленькие кусочки ножницами. Needle. Игла.
needle. Игла. The needle is thin. Игла тонкая. Give me the needle. Дай мне иглу. The needle is sharp. Игла острая. She threaded the needle and began to sew the button on. Она вдела нитку в иглу и начала пришивать пуговицу. Thread. Нитка, нитка. Thread. The thread is white. Нитка белая. I need thread. Мне нужна нитка. The thread is long. Нитка длинная. She chose a black thread to repair the torn pocket. Она выбрала черную нитку, чтобы починить порванный карман. Pin, булавка. Pin, булавка. The pin is small. Булавка маленькая. Give me a pin. Дай мне булавку. The pin is sharp. Булавка острая. She fastened the loose fabric with a small pin before sewing. Она закрепила свободную ткань маленькой булавкой перед шитьем. Zipper, молния, zipper. Молния. The zipper is broken. Молния сломана. I closed the zipper. Я закрыл молнию. This jacket has a long zipper. У этой куртки длинная молния. The zipper on my bag got stuck, and I could not open it. Молния на моей сумке застряла, и я не мог ее открыть. Buckle. Buckle. Пряжка. The buckle is gold. Пряжка золотая. She fastened the buckle. Она застегнула пряжку. The belt has a big buckle. У ремня большая пряжка. The buckle on his belt broke during the long trip. Пряжка на его ремне сломалась во время долгой поездки. Hook. Hook. Крючок. The hook is on the wall. Крючок на стене. I hung the coat on the hook. Я повесил пальто на крючок. There is a small hook here. Здесь маленький крючок. We attached the picture to the hook so it would not fall. Мы прикрепили картину к крючку, чтобы она не упала. Nail. Гвоздь. Nail. Гвоздь. The nail is long. He hammered in the nail. Он забил гвоздь. I need one more nail. Мне нужен еще один гвоздь. The nail was sticking out of the board, so we pulled it out. Гвоздь торчал из доски, поэтому мы его вытащили. Screw. Винт. Screw. Винт. The screw is small. Винт маленький. I lost a screw. Я потерял винт. Tighten this screw. Затяни этот винт. One screw was missing, so the shelf became wobbly. Одного винта не хватало, поэтому полка стала шаткой. Hammer. Hammer. Молоток. Where is the hammer? Где молоток? Give me the hammer. Дай мне молоток. The hammer is heavy. Молоток тяжелый. He took the hammer and quickly fixed the old fence. Он взял молоток и быстро починил старый забор. Screwdriver. Screwdriver. Отвертка. I need a screwdriver. Мне нужна отвертка. The screwdriver is on the table. Отвертка на столе. This is a small screwdriver. Это маленькая отвертка. Without a screwdriver,
We could not open the back of the device. Без отвертки мы не смогли открыть заднюю часть устройства. Wrench. Гаечный ключ. Wrench. Гаечный ключ. The wrench is in the box. Гаечный ключ в коробке. Pass me the wrench. Передай мне гаечный ключ. I bought a new wrench. Я купил новый гаечный ключ. He used the wrench to loosen the rusty bolt on the car. Он использовал гаечный ключ, чтобы ослабить ржавый болт на машине. Pliers. Pliers. Плоскогубцы. The pliers are here. Плоскогубцы здесь. I need pliers. Мне нужны плоскогубцы. These pliers are old. Эти плоскогубцы старые. With the pliers, he carefully bent the thin metal wire. Плоскогубцами он осторожно согнул тонкую металлическую проволоку. Saw. Пила, saw. Пила. The saw is sharp. Пила острая. He took the saw. Он взял пилу. I need a new saw. Мне нужна новая пила. He cut the thick branch with a saw in just a few minutes. Он распилил толстую ветку пилой всего за несколько минут. Drill, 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 drill. The drill is new. Дрель новая. Turn on the drill. Выключи дрель. I have a drill at home. У меня дома есть дрель. He used the drill to make several holes in the wall. Он использовал дрель, чтобы сделать несколько отверстий в стене. Tape, лента, tape. Лента. The tape is red. Лента красная. I need some tape. Мне нужна лента. Cut the tape. Отрежь ленту. She tied the box with a bright tape and added a card. Она перевязала коробку яркой лентой и добавила открытку. Glue, clay. Glue, clay. Where is the glue? Где клей? I need glue. Мне нужен клей. This glue is strong. Этот клей крепкий. She used glue to fix the broken handle of the cup. Она использовала клей, чтобы починить сломанную ручку чашки. Rope. Rope. Веревка. The rope is long. Веревка длинная. Bring the rope. Принеси веревку. I tied the rope. Я завязал веревку. They used a strong rope to pull the heavy boat to shore. Они использовали крепкую веревку, чтобы вытащить тяжелую лодку на берег. String, бечевка, string, бечевка. The string is thin. Бечевка тонкая. I need string. Мне нужна бечевка. Cut the string. Отрежь бечевку. She tied the parcel with string before sending it by mail. Она перевязала посылку бечевкой, прежде чем отправить ее по почте. Chain. Цепь. Chain. Цепь. The chain is heavy. Цепь тяжелая. The dog has a chain. У собаки есть цепь. This chain is old. Эта цепь старая. He locked the bicycle with a thick chain near the entrance. Он запер велосипед толстой цепью около входа. Ladder. Ladder. Стремянка. The ladder is tall. Стремянка высокая. Bring the ladder. Принеси стремянку. I need a ladder. Мне нужна стремянка.
He climbed the ladder to change the bulb in the kitchen. Он залез на стремянку, чтобы поменять лампочку на кухне. Shovel. Совковая лопата. Shovel. Совковая лопата. The shovel is in the garage. Совковая лопата в гараже. Give me the shovel. Дай мне совковую лопату. This shovel is heavy. Это совковая лопата, тяжелая. He cleared the snow from the path with a wide shovel. Он убрал снег с дорожки широкой совковой лопатой. Mug. Кружка. The mug is on the table. Кружка на столе. I have a new mug. У меня новая кружка. This mug is big. Эта кружка большая. She poured hot tea into a large mug and sat by the window. Она налила горячий чай в большую кружку и села у окна. Saucer. Saucer. Блюдце. The saucer is white. Блюдце белое. Put the cup on the saucer. Поставь чашку на блюдце. This saucer is small. Это блюдце маленькое. She placed a cookie on the saucer next to the cup of coffee. Она положила печенье на блюдце рядом с чашкой кофе. Bowl. Миска. Bowl. Миска. The bowl is empty. Миска пустая. I need a bowl. Мне нужна миска. This bowl is deep. Эта миска глубокая. She put fresh fruit into a big bowl and placed it on the table. Она положила свежие фрукты в большую миску и поставила ее на стол. Dish – блюдо. Dish – блюдо. The dish is hot. Блюдо горячее. This is a tasty dish. Это вкусное блюдо. I tried a new dish. Я попробовал новое блюдо. The cook prepared a special dish for the holiday dinner. Повар приготовил особое блюдо для праздничного ужина. Tray – поднос. Tray – поднос. The tray is heavy. Поднос тяжелый. Bring the tray. Принеси поднос. This tray is round. Этот поднос круглый. He carried the cups to the room on a wooden tray. Он отнес чашки в комнату на деревянном подносе. Jug – кувшин. Jug – кувшин. The jug is full. Кувшин полный. I bought a jug. Я купил кувшин. This jug is blue. Этот кувшин синий. She filled the jug with cold water and put it on the table. Она наполнила кувшин холодной водой и поставила его на стол. Jar банка, jar банка. The jar is empty. Банка пустая. Open the jar. Открой банку. This jar is big. Эта банка большая. She put the honey into a glass jar and closed the lid tightly. Она положила мед в стеклянную банку и плотно закрыла крышку. Can. Консервная банка. Can. Консервная банка. The can is on the shelf. Консервная банка на полке. Open the can. Открой консервную банку. This can is small. Эта консервная банка маленькая. He opened a can of fish and made sandwiches for everyone. Он открыл консервную банку с рыбой и сделал бутерброды для всех. Thermos. Thermos. Термос. The thermos is hot. Термос горячий. I have a thermos. У меня есть термос. This thermos is big.
Этот термос большой. He took a thermos of tea on a long trip to the mountains. Он взял термос с чаем в долгую поездку в горы. Teapot, чайник. Teapot. Чайник. The teapot is on the table. Чайник на столе. This teapot is white. Этот чайник белый. I bought a teapot. Я купил чайник. She poured the boiling water into the teapot and waited a little. Она налила кипяток в чайник и немного подождала. Kettle. Электрочайник. Kettle. Электрочайник. The kettle is new. Электрочайник новый. Turn on the kettle. Включи электрочайник. This kettle is fast. Этот электрочайник быстрый. She turned on the kettle and started making breakfast for the family. Она включила электрочайник и начала готовить завтрак для семьи. Pot. Кастрюля. Pot. Кастрюля. The pot is big. Кастрюля большая. The pot is on the stove. Кастрюля на плите. I need a pot. Мне нужна кастрюля. She cooked the soup in a large pot for the whole family. Она сварила суп в большой кастрюле для всей семьи. Pan. Сковорода. Сковорода. The pan is hot. Сковорода горячая. I need a pan. Мне нужна сковорода. This pan is heavy. Эта сковорода тяжелая. He fried the vegetables in a big pan and added some salt. Он пожарил овощи на большой сковороде и добавил немного соли. Frying pan. Сковородка. Frying pan. Сковородка. The frying pan is on the stove. Сковородка на плите. Wash the frying pan. Помой сковородку. This frying pan is small. Эта сковородка маленькая. She fried 2 eggs in the frying pan for a quick breakfast. Она пожарила 2 яйца на сковородке на быстрый завтрак. Saucepan, сотейник. Saucepan, сотейник. The saucepan is new. Сотейник новый. I need a saucepan. Мне нужен сотейник. This saucepan is deep. Этот сотейник глубокий. He stewed the meat with vegetables in a deep saucepan. Он потушил мясо с овощами в глубоком сотейнике. Lid. Крышка. Lid. Крышка. Where is the lid? Где крышка? Close the lid. Закрой крышку. This lid is glass. Эта крышка стеклянная. She covered the pot with a lid so the soup would not cool down. Она накрыла кастрюлю крышкой, чтобы суп не остыл. Grater. Терка, грейтер, терка. The grater is in the drawer. Терка в ящике. I need a grater. Мне нужна терка. This grater is small. Эта терка маленькая. She grated the cheese on a grater and put it on the pizza. Она натерла сыр на терке и положила его на пиццу. Teaspoon. Чайная ложка. Teaspoon. Чайная ложка. The teaspoon is small. Чайная ложка. Маленькая. Give me a teaspoon. Дай мне чайную ложку. I need a teaspoon.
Мне нужна чайная ложка. Add 1 teaspoon of sugar to the tea and stir it well. Добавь 1 чайную ложку сахара в чай и хорошо размешай. Tablespoon. Столовая ложка. The tablespoon is big. Столовая ложка большая. Give me a tablespoon. Дай мне столовую ложку. I need a tablespoon. Мне нужна столовая ложка. Put 2 tablespoons of flour into the bowl and mix everything. Положи 2 столовые ложки муки в миску и все перемешай. Ladle. Половник. Ladle. Половник. The ladle is big. Половник большой. Give me the ladle. Дай мне половник. I need a ladle. Мне нужен половник. She poured the hot soup into the plates with a large ladle. Она разлила горячий суп по тарелкам большим половником. Spatula. Spatula. Лопатка. The spatula is on the table. Лопатка на столе. Give me the spatula. Дай мне лопатку. This spatula is wooden. Эта лопатка деревянная. He flipped the pancake with a spatula and waited a little. Он перевернул блин лопаткой и немного подождал. Chopsticks. Палочки. Chopsticks. Палочки. The chopsticks are on the table. Палочки на столе. I eat with chopsticks. Я ем палочками. These chopsticks are wooden. Эти палочки деревянные. He learned to eat rice with chopsticks during the trip to Asia. Он научился есть рис палочками во время поездки в Азию. Cutting board. Cutting board. Разделочная доска. The cutting board is clean. Разделочная доска чистая. I need a cutting board. Мне нужна разделочная доска. This cutting board is wooden. Эта разделочная доска деревянная. She cut the vegetables on a cutting board and put them in the pot. Она нарезала овощи на разделочной доске и положила их в кастрюлю. Blender. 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 The blender is new. Blender новый. Turn on the blender. Включи блендер. I have a blender. У меня есть блендер. She made a tasty smoothie in the blender with fruit and milk. Она сделала вкусный смузи в блендере с фруктами и молоком. Toaster. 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 The toaster is on the table. Тостер на столе. Turn on the toaster. Включи тостер. This toaster is new. Этот тостер новый. He put 2 slices of bread into the toaster for breakfast. Он положил 2 куска хлеба в тостер на завтрак. Oven. Oven. Духовка. The oven is hot. Духовка горячая. Turn on the oven. Включи духовку. The oven is new. Духовка новая. She baked a big cake in the oven for her son's birthday. Она испекла большой торт в духовке на день рождения сына. Microwave. Микроволновка. Microwave. Микроволновка. The microwave is new. Микроволновка новая. Turn on the microwave. Включи микроволновку. This microwave is small. Эта микроволновка
маленькая. He warmed up the soup in the microwave and ate it quickly. Он разогрел суп в микроволновке и быстро его съел. Refrigerator. Refrigerator. Холодильник. The refrigerator is big. Холодильник большой. Open the refrigerator. Открой холодильник. The milk is in the refrigerator. Молоко в холодильнике. She put the fresh vegetables in the refrigerator to keep them cool. Она положила свежие овощи в холодильник, чтобы они оставались прохладными. Freezer. Freezer. Морозильник. The freezer is cold. Морозильник холодный. Open the freezer. Открой морозильник. The ice cream is in the freezer. Мороженое в морозильнике. He put the meat in the freezer so it would not spoil. Он положил мясо в морозильник, чтобы оно не испортилось. Dishwasher. Посудомоечная машина. Посудомоечная машина. The dishwasher is new. Посудомоечная машина новая. Turn on the dishwasher. Включи посудомоечную машину. The dishwasher is quiet. Посудомоечная машина тихая. After dinner, she put all the plates into the dishwasher. После ужина она положила все тарелки в посудомоечную машину. Washing machine. Стиральная машина. Washing machine. Стиральная машина. The washing machine is new. Стиральная машина новая. Turn on the washing machine. Включи стиральную машину. The washing machine is broken. Стиральная машина сломана. She put the dirty clothes into the washing machine and added powder. Она положила грязную одежду в стиральную машину и добавила порошок. Iron, утюг. Iron, утюг. The iron is hot. Утюг горячий. Turn off the iron. Выключи утюг. This iron is new. Этот утюг новый. She ironed the shirt with a hot iron before the meeting. Она погладила рубашку горячим утюгом перед встречей. Ironing board. Ironing board. Гладильная доска. The ironing board is in the corner. Гладильная доска стоит в углу. I bought a new ironing board. Я купил новую гладильную доску. Put the shirt on the ironing board. Положи рубашку на гладильную доску. She folded the ironing board and hid it behind the door. Она сложила гладильную доску и спрятала ее за дверью. Vacuum cleaner. Пылесос. Vacuum cleaner. Пылесос. The vacuum cleaner is too loud. Пылесос слишком шумный. I need a new vacuum cleaner. Мне нужен новый пылесос. Turn off the vacuum cleaner. Выключи пылесос. Our old vacuum cleaner broke, so we ordered another one online. Наш старый пылесос сломался, поэтому мы заказали другой через интернет. Fan. Вентилятор. Fan. Вентилятор. The fan is on the table. Вентилятор стоит на столе. Turn on the fan, please. Включи вентилятор, пожалуйста. This fan is very quiet. Этот вентилятор очень тихий. When it gets hot, we turn on the fan to cool the room. Когда становится жарко,
Мы включаем вентилятор, чтобы охладить комнату. Supper. Поздний ужин. Supper. Поздний ужин. We had a late supper. У нас был поздний ужин. Supper is ready. Поздний ужин готов. I don't like a late supper. Я не люблю поздний ужин. After the theater, we went to a small cafe for a late supper. После театра мы пошли в маленькое кафе на поздний ужин. Snack. Snack. Перекус. I want a quick snack. Я хочу быстрый перекус. This is a healthy snack. Это полезный перекус. We had a snack in the park. Мы устроили перекус в парке. A light snack before the meeting helped me stay focused. Легкий перекус перед встречей помог мне сохранить внимание. Dessert. Dessert. Десерт. I love this dessert. Я люблю этот десерт. What is for dessert? Что на десерт? The dessert was very sweet. Десерт был очень сладким. For dessert, the waiter brought us a cake with fresh berries. На десерт официант принес нам торт со свежими ягодами. Appetizer. Закуска. Appetizer. Закуска. We ordered a light appetizer. Мы заказали легкую закуску. The appetizer was delicious. Закуска была вкусной. I will take this appetizer. Я возьму эту закуску. Before the main course, they served a cold appetizer with vegetables. Перед горячим подали холодную закуску с овощами. Dish course. Горячее. Dish course. Горячее. The main dish is delicious. Горячее. Очень вкусное. When will the main dish arrive? Когда принесут горячее? I want fish as the main dish. Я хочу рыбу на горячее. For the main course, we chose chicken with rice and vegetables. На горячее мы выбрали курицу с рисом и овощами. Recipe. Рецепт. Рецепт. Recipe. This recipe is easy. Этот рецепт простой. Give me the recipe, please. Дай мне рецепт, пожалуйста. I found a new recipe. Я нашел новый рецепт. My grandmother's recipe for soup has been in our family for years. Рецепт супа моей бабушки хранится в нашей семье много лет. Ingredient. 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 What is this ingredient? Что это за ингредиент? We need one more ingredient. Нам нужен еще один ингредиент. This ingredient is very fresh. Этот ингредиент очень свежий. The chef explained that every ingredient must be of the best quality. Повар объяснил, что каждый ингредиент должен быть лучшего качества. Portion. Порция. Portion. Порция. This portion is big. Эта порция большая. I want a small portion. Я хочу маленькую порцию. Give me one more portion. Дай мне еще одну порцию. The portion was so large that I could not finish it. Порция была такой большой, что я не смог ее доесть. Serving. Serving. Порция еды. This is one serving. Это одна порция еды. The serving is too small. Порция еды слишком маленькая. I ate the whole serving.
Я съел всю порцию еды. Each serving contains enough vegetables for a healthy lunch. Каждая порция еды содержит достаточно овощей для здорового обеда. Кусочек. Take a bite. Возьми кусочек. I want one bite. Я хочу один кусочек. This bite is sweet. Этот кусочек сладкий. She offered me a bite of her cake, and it was wonderful. Она предложила мне кусочек своего торта, и он был чудесным. Crumb. Крошка. Crumb. Крошка. There is a crumb on the table. На столе крошка. Wipe off the crumb. Вытри крошку. A crumb fell on the floor. Крошка упала на пол. Not a single crumb of bread was left after the children finished eating. После того, как дети поели, не осталось ни одной крошки хлеба. Slice. Slice. Ломтик. I want a slice of bread. Я хочу ломтик хлеба. Cut a thin slice. Отрежь тонкий ломтик. This slice is too big. Этот ломтик слишком большой. She placed a slice of lemon on the edge of the glass. Она положила ломтик лимона на край стакана. Loaf, baton. Loaf, baton. Buy a loaf of bread. Купи батон хлеба. This loaf is fresh. Этот батон свежий. I cut the loaf. Я разрезал батон. In the morning, I went to the bakery and bought a warm loaf. Утром я пошел в пекарню и купил теплый батон. Roll, булочка, roll. Булочка. I want a roll with butter. Я хочу булочку с маслом. This roll is soft. Эта булочка мягкая. Give me one roll. Дай мне одну булочку. For breakfast, she ate a fresh roll with jam and a cup of tea. На завтрак она съела свежую булочку с джемом и выпила чашку чая. Бун сдоба. Бун сдоба. This bun is sweet. Эта сдоба сладкая. I love a fresh bun. Я люблю свежую сдобу. Buy a bun, please. Купи сдобу, пожалуйста. The smell of a warm bun filled the whole kitchen in the morning. Запах теплой сдобы наполнил всю кухню утром. Toast. Toast. Тост. I want toast for breakfast. Я хочу тост на завтрак. This toast is crispy. Этот тост хрустящий. Make me a toast, please. Сделай мне тост, пожалуйста. She spread butter on the warm toast and added a little honey. Она намазала масло на теплый тост и добавила немного меда. Crust. Crust. Корка. The crust is hard. Корка твердая. I don't eat the crust. Я не ем корку. This bread has a thick crust. У этого хлеба толстая корка. The fresh bread had a golden crust and a soft inside. У свежего хлеба была золотистая корка и мягкая середина. Baguette, baguette. Baguette, baguette. Buy a fresh baguette. Купи свежий багет. This baguette is long. Этот багет длинный. I cut the baguette. Я разрезал багет. On the way home, she bought a crispy baguette for dinner. По дороге домой она купила хрустящий багет к ужину. Croissant.
Croissant. Круассан. I want a croissant. Я хочу круассан. This croissant is fresh. Этот круассан свежий. Give me a croissant with coffee. Дай мне круассан с кофе. Every morning, he ordered a warm croissant and read the newspaper. Каждое утро он заказывал теплый круассан и читал газету. Pastry. Выпечка. Pastry. Выпечка. I love this pastry. Я люблю эту выпечку. The pastry is fresh. Выпечка свежая. We bought some pastry. Мы купили выпечку. The bakery on the corner sells the best pastry in our town. Пекарня на углу продает лучшую выпечку в нашем городе. Cake, tort, cake. Торт. This cake is sweet. Этот торт сладкий. I want a piece of cake. Я хочу кусок торта. We baked a cake. Мы испекли торт. For her birthday, we ordered a large chocolate cake with candles. На ее день рождения мы заказали большой шоколадный торт со свечами. Pie, пирог. Pie. Пирог. Mom baked a pie. Мама испекла пирог. This pie is with apples. Этот пирог с яблоками. I want a piece of pie. Я хочу кусок пирога. The warm pie smelled of cinnamon and reminded me of childhood. Теплый пирог пах корицей и напомнил мне детство. Tart. Тарталетка. Tart. Тарталетка. This tart is small. Эта тарталетка маленькая. I want a tart with berries. Я хочу тарталетку с ягодами. The tart is very sweet. Тарталетка очень сладкая. On the plate lay a tiny tart filled with fresh fruit and cream. На тарелке лежала маленькая тарталетка с свежими фруктами и кремом. Cookie. Печенье. Cookie. Печенье. I want a cookie. Я хочу печенье. The children ate all the cookies before dinner was even ready. Дети съели все печенье еще до того, как был готов ужин. Biscuit. Бисквит. Biscuit. Бисквит. This biscuit is soft. Этот бисквит мягкий. I love a light biscuit. Я люблю легкий бисквит. The biscuit is fresh. Бисквит свежий. She made a tender biscuit and covered it with sweet cream. Она сделала нежный бисквит и покрыла его сладким кремом. Cracker. Cracker. Крекер. This cracker is salty. Этот крекер соленый. I want a cracker with cheese. Я хочу крекер с сыром. The cracker is crispy. Крекер хрустящий. At the party, they served crackers with soft cheese and olives. На вечеринке подавали крекеры с мягким сыром и оливками. Pancake. Блин. Pancake. Блин. I want a pancake. Я хочу блин. This pancake is thin. Этот блин тонкий. Mom made pancakes. Мама напекла блинов. On Sunday, we ate thin pancakes with sour cream and jam. В воскресенье мы ели тонкие блины со сметаной и джемом. Waffle. Вафля. Waffle. Вафля. This waffle is crispy. Эта вафля хрустящая.
I want a sweet waffle. Я хочу сладкую вафлю. The waffle is fresh. Вафля свежая. For breakfast, the cafe offered a warm waffle with berries and syrup. На завтрак кафе предлагало теплую вафлю с ягодами и сиропом. Dough testo, dough testo. The dough is soft. Тесто мягкое. I am making dough. Я делаю тесто. This dough is ready. Это тесто готово. She kneaded the dough for a long time before putting it in the oven. Она долго месила тесто, прежде чем поставить его в духовку. Flour, мука. Flour, мука. We need flour. Нам нужна мука. Buy a kilo of flour. Купи килограмм муки. This flour is white. Эта мука белая. To bake the bread, you need flour, water, salt, and yeast. Чтобы испечь хлеб, нужны мука, вода, соль и дрожжи. Yeast. Yeast. Дрожжи. We need yeast. Нам нужны дрожжи. Buy fresh yeast. Купи свежие дрожжи. The yeast is in the fridge. Дрожжи в холодильнике. Without yeast, the dough will not rise, and the bread will be flat. Без дрожжей тесто не поднимется, и хлеб будет плоским. Porridge. Каша. Porridge. Каша. I eat porridge in the morning. Я ем кашу утром. This porridge is warm. Эта каша теплая. The porridge is ready. Каша готова. For breakfast, the children ate porridge with butter and a little sugar. На завтрак дети ели кашу с маслом и небольшим количеством сахара. Cereal. Хлопья. Cereal. Хлопья. I eat cereal with milk. Я ем хлопья с молоком. These cereal flakes are sweet. Эти хлопья сладкие. Buy cereal, please. Купи хлопья, пожалуйста. In the morning, he poured cold milk over a bowl of cereal. Утром он залил холодным молоком тарелку хлопьев. Oatmeal. Oatmeal. Овсянка. I eat oatmeal for breakfast. Я ем овсянку на завтрак. This oatmeal is healthy. Эта овсянка полезная. The oatmeal is warm. Овсянка теплая. Every morning she cooks oatmeal and adds fresh fruit and nuts. Каждое утро она готовит овсянку и добавляет свежие фрукты и орехи. Pasta. Макароны. Pasta. Макароны. I love pasta. Я люблю макароны. This pasta is hot. Эти макароны горячие. Cook some pasta, please. Свари макароны, пожалуйста. For dinner, we made pasta with tomato sauce and grated cheese. На ужин мы приготовили макароны с томатным соусом и тертым сыром. Noodle. Noodle. Лапша. I want noodle soup. Я хочу суп с лапшой. This noodle is thin. Эта лапша тонкая. The noodle is hot. Лапша горячая. She added soft noodles and vegetables to the chicken broth. Она добавила мягкую лапшу и овощи в куриный бульон. Dumpling. Dumpling. Пельмень. I love dumplings. Я люблю пельмени. This dumpling is hot. Этот пельмень горячий.
Mom made dumplings. Mama слепила пельмени. On a cold evening, we cooked dumplings and ate them with sour cream. Холодным вечером мы сварили пельмени и ели их со сметаной. Broth. Бульон. Broth. Бульон. The broth is hot. Бульон горячий. I want chicken broth. Я хочу куриный бульон. When you are sick, a warm broth helps you feel better. Когда ты болеешь, теплый бульон помогает почувствовать себя лучше. This broth is tasty. Этот бульон вкусный. Stew. Рагу. This stew is tasty. Это рагу вкусное. I want vegetable stew. Я хочу овощное рагу. The stew is hot. Рагу горячее. For lunch, she made a thick stew with meat and potatoes. На обед она приготовила густое рагу с мясом и картошкой. Sauce, sauce. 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 This sauce is spicy. Этот соус острый. I want sauce with the meat. Я хочу соус к мясу. The sauce is tasty. Соус вкусный. The cook poured a thick sauce over the fish and added herbs. Повар полил рыбу густым соусом и добавил зелень. Mayonnaise. Майонез. Mayonnaise. Майонез. I don't like mayonnaise. Я не люблю майонез. Add some mayonnaise. Добавь немного майонеза. This salad is with mayonnaise. Этот салат с майонезом. She dressed the salad with a spoon of mayonnaise and fresh dill. Она заправила салат ложкой майонеза и свежим укропом. Ketchup, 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 ketchup. I want ketchup. Я хочу кетчуп. This ketchup is sweet. Этот кетчуп сладкий. Add some ketchup, please. Добавь немного кетчупа, пожалуйста. The children eat their potatoes only with a lot of ketchup. Дети едят картошку только с большим количеством кетчупа. Mustard. Mustard. Горчица. This mustard is spicy. Эта горчица острая. I want mustard with the sausage. Я хочу горчицу к колбасе. Add a little mustard. Добавь немного горчицы. He spread hot mustard on the bread and put a slice of meat on top. Он намазал острую горчицу на хлеб и положил сверху ломтик мяса. Vinegar уксус. Vinegar уксус. This vinegar is sour. Этот уксус кислый. Add a little vinegar. Добавь немного уксуса. The vinegar is on the shelf. Уксус на полке. For the salad dressing, she mixed oil, vinegar, and a pinch of salt. Для заправки салата она смешала масло, уксус и щепотку соли. Margarine. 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 We use margarine. Мы используем маргарин. This margarine is soft. Этот маргарин мягкий. Buy margarine, please. Купи маргарин, пожалуйста. For the cookies, the recipe asks for margarine instead of butter. Для печенья рецепт требует маргарин вместо масла. Pepper. Pepper. Перец. This pepper is spicy. Этот перец острый. Add some pepper. Добавь немного перца. The pepper is on the table. Перец на столе.
She added a little salt and pepper to the soup and tasted it. Она добавила в суп немного соли и перца и попробовала его. Honey, мед. Honey, мед. This honey is sweet. Этот мед сладкий. I love honey. Я люблю мед. Add honey to the tea. Добавь мед в чай. When she has a cold, she drinks warm tea with honey and lemon. Когда она простужена, она пьет теплый чай с медом и лимоном. Jam, jam, jam. I like jam. Я люблю джем. There is jam on the table. На столе джем. Buy some jam, please. Купи джем, пожалуйста. In the morning, she spreads strawberry jam on warm toast. Утром она намазывает клубничный джем на теплый тост. Spice, специя. Spice, специя. This spice is very fragrant. Эта специя очень ароматная. I bought a new spice. Я купил новую специю. The spice is in the cupboard. Специя в шкафу. The cook added an unusual spice to the soup, and everyone liked it. Повар добавил в суп необычную специю, и всем понравилось. Omelette. Омлет. Omelette. I am eating an omelette. Я ем омлет. The omelette is on the plate. Омлет на тарелке. Mom makes a tasty omelette. Мама готовит вкусный омлет. For breakfast, we usually make an omelette with cheese and tomatoes. На завтрак мы обычно делаем омлет с сыром и помидорами. Cream, dairy. Сливки. Cream, dairy. Сливки. I add cream to my coffee. Я добавляю сливки в кофе. The cream is in the fridge. Сливки в холодильнике. These cream are fresh. Эти сливки свежие. To make the sauce thicker, the chef poured in a little cream. Чтобы соус стал гуще, повар влил немного сливок. Yogurt, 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 yogurt. I eat yogurt every morning. Я ем йогурт каждое утро. The yogurt is cold. Йогурт холодный. She bought a yogurt. Она купила йогурт. I prefer yogurt without sugar because it is healthier. Я предпочитаю йогурт без сахара, потому что он полезнее. Kefir, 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 kefir. I drink kefir at night. Я пью кефир на ночь. The kefir is in the glass. Кефир в стакане. Grandma loves kefir. Бабушка любит кефир. The doctor advised me to drink a glass of kefir every evening. Врач посоветовал мне пить стакан кефира каждый вечер. Sour cream. Сметана, сметана. Sour cream. I add sour cream to the soup. Я добавляю сметану в суп. The sour cream is on the table. Сметана на столе. This sour cream is thick. Эта сметана густая. She likes to eat dumplings with a spoonful of sour cream. Она любит есть пельмени с ложкой сметаны. Ice cream. Мороженое. Children love ice cream. Дети любят мороженое. The ice cream is cold. Мороженое холодное. I want ice cream. Я хочу мороженое. On a hot day, there is nothing better than a big chocolate ice cream. В жаркий день нет ничего лучше
большого шоколадного мороженого. Beef. Говядина. Beef. Говядина. I am cooking beef. Я готовлю говядину. The beef is fresh. Говядина свежая. We bought beef at the market. Мы купили говядину на рынке. This recipe requires a piece of lean beef and some onion. Для этого рецепта нужен кусок нежирной говядины и немного лука. Pork. Свинина. Pork. Свинина. I do not eat pork. Я не ем свинину. The pork is on the plate. Свинина на тарелке. This pork is tasty. Эта свинина вкусная. For dinner, she roasted the pork with potatoes in the oven. Lamb. Баранина. Lamb. Баранина. I like lamb. Я люблю баранину. The lamb is in the pot. Баранина в кастрюле. He bought lamb. Он купил баранину. In this restaurant, the lamb is cooked with aromatic herbs. В этом ресторане баранину готовят с ароматными травами. Turkey, индейка. Turkey. Индейка. We are eating turkey. Мы едим индейку. The turkey is big. Индейка большая. Mom roasted a turkey. Мама запекла индейку. For the holiday, they always put a big turkey on the table. На праздник они всегда ставят на стол большую индейку. Duck. Duck. Утка. A duck swims on the lake. Утка плавает на озере. I see a duck. Я вижу утку. The duck is white. Утка белая. For dinner, the chef prepared a duck with apples. На ужин повар приготовил утку с яблоками. Goose. Goose. Гусь. The goose is in the yard. Гусь во дворе. I see a big goose. Я вижу большого гуся. The goose is loud. Гусь громкий. At the village, my grandfather raises a goose and several chickens. В деревне мой дедушка держит гуся и несколько кур. Sausage. Колбаса. I bought sausage. Я купил колбасу. The sausage is on the table. Колбаса на столе. This sausage is tasty. Эта колбаса вкусная. She cut the sausage into thin slices for the sandwiches. Она нарезала колбасу тонкими ломтиками для бутербродов. Bacon. Bacon. Бекон. I am frying bacon. Я жарю бекон. The bacon is in the pan. Бекон на сковороде. He likes bacon. Он любит бекон. For breakfast, we fried crispy bacon and a couple of eggs. На завтрак мы пожарили хрустящий бекон и пару яиц. Ham. Ham. Ветчина. I like ham. Я люблю ветчину. The ham is in the fridge. Ветчина в холодильнике. Buy some ham. Купи ветчину. She made sandwiches with ham, cheese, and fresh tomatoes. Она сделала бутерброды с ветчиной, сыром и свежими помидорами. Cutlet. Cutlet. Котлета. I am eating a cutlet. Я ем котлету. The cutlet is hot. Котлета горячая. Mom made cutlets. Мама сделала котлеты. For lunch, she served a juicy cutlet with mashed potatoes. На обед
Она подала сочную котлету с картофельным пюре. Meatball. Фрикаделька. Meatball. Фрикаделька. I like meatballs. Я люблю фрикадельки. The meatball is in the soup. Фрикаделька в супе. These meatballs are small. Эти фрикадельки маленькие. Grandma added soft meatballs to the soup, and it became more filling. Бабушка добавила в суп мягкие фрикадельки, и он стал сытнее. Steak, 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 steak. I am ordering a steak. Я заказываю стейк. The steak is big. Steak большой. He likes steak. Он любит стейк. At the restaurant, they cooked a juicy steak just the way I like it. В ресторане приготовили сочный стейк как раз как я люблю. Salmon, лосось. Salmon, лосось. I like salmon. Я люблю лосося. The salmon is on the plate. Лосось на тарелке. This salmon is fresh. Этот лосось свежий. For dinner, the chef baked the salmon with lemon and herbs. На ужин повар запек лосося с лимоном и зеленью. Herring, seld, herring. Сельдь. I am eating herring. Я ем сельдь. The herring is salty. Сельдь соленая. Dad loves herring. Папа любит сельдь. For the holiday, she made a salad with herring and boiled vegetables. На праздник она сделала салат с сельдью и вареными овощами. Форель. I like trout. Я люблю форель. The trout is in the river. Форель в реке. We bought trout. Мы купили форель. He caught a big trout in the mountain river yesterday. Вчера он поймал большую форель в горной реке. Tuna. Тунец. Tuna. Тунец. I am eating tuna. Я ем тунца. The tuna is in the can. Тунец в банке. She likes tuna. Она любит тунца. For lunch, I made a sandwich with tuna and fresh cucumber. На обед я сделал бутерброд с тунцом и свежим огурцом. Caviar. Caviar. Икра. Caviar is expensive. Икра дорогая. For the celebration, they served red caviar with fresh white bread. На праздник подали красную икру со свежим белым хлебом. Shrimp. Креветка. Shrimp. Креветка. I like shrimp. Я люблю креветки. The shrimp is small. Креветка маленькая. We bought shrimp. Мы купили креветки. She added fresh shrimp to the salad and a little olive oil. Она добавила в салат свежие креветки и немного оливкового масла. Crab, crab, crab. A crab lives in the sea. Краб живет в море. I see a crab. Я вижу краба. The crab is red. Краб красный. On the beach, the children found a small crab among the stones. На пляже дети нашли маленького краба среди камней. Seafood. Seafood. Морепродукты. I like seafood. Я люблю морепродукты. The seafood is fresh. Морепродукты свежие. We ordered seafood. Мы заказали морепродукты. In this restaurant, the seafood is always fresh and well cooked. В этом ресторане морепродукты всегда свежие и хорошо приготовлены. Cucumber, огурец, cucumber, огурец.
I am eating a cucumber. Я ем огурец. The cucumber is green. Огурец зеленый. Buy a cucumber. Купи огурец. She cut a fresh cucumber into the salad and added a little salt. Она нарезала свежий огурец в салат и добавила немного соли. Garlic. Garlic. Чеснок. I add garlic to the food. Я добавляю чеснок в еду. The garlic is strong. Чеснок острый. We bought garlic. Мы купили чеснок. The cook added a clove of garlic, and the dish became more aromatic. Повар добавил зубчик чеснока, и блюдо стало ароматнее. Cabbage. I like cabbage. Я люблю капусту. The cabbage is fresh. Капуста свежая. Mom is cutting cabbage. Мама режет капусту. For the soup, she chopped a whole head of cabbage and some carrots. Для супа она нарезала целый качан капусты и немного моркови. Beet. Свекла. Beet. Свекла. I like beet. Я люблю свеклу. The beet is red. Свекла красная. We bought beet. Мы купили свеклу. Grandma boiled the beet to make a traditional soup. Бабушка сварила свеклу, чтобы приготовить традиционный суп. Eggplant. Баклажан. I am cooking eggplant. Я готовлю баклажан. The eggplant is purple. Баклажан фиолетовый. Buy an eggplant. Купи баклажан. She fried the eggplant with tomatoes and garlic for dinner. Она пожарила баклажан с помидорами и чесноком на ужин. Zucchini. Кабачок. I like zucchini. Я люблю кабачок. The zucchini is green. Кабачок зеленый. We grow zucchini. Мы выращиваем кабачки. In summer, Grandma fries zucchini and serves it with sour cream. Летом бабушка жарит кабачки и подает их со сметаной. Pumpkin. Pumpkin. The pumpkin is big. Тыква большая. I like pumpkin. Я люблю тыкву. The pumpkin is orange. Тыква оранжевая. In autumn, Mom makes a sweet porridge from a ripe pumpkin. Осенью мама готовит сладкую кашу из спелой тыквы. Mushroom. Гриб. Mushroom. Гриб. I found a mushroom. Я нашел гриб. The mushroom is in the forest. Гриб в лесу. This mushroom is big. Этот гриб большой. In autumn, we go to the forest and gather a Осенью мы ходим в лес и собираем целую корзину грибов. Bean. Bean. Соль. I like beans. Я люблю фасоль. The beans are in the pot. Фасоль в кастрюле. We bought beans. Мы купили фасоль. For the soup, she soaked the beans in cold water overnight. Для супа она замочила фасоль в холодной воде на ночь. Corn. Кукуруза. Corn. Кукуруза. I like corn. Я люблю кукурузу. The corn is yellow. Кукуруза желтая. Мы выращиваем кукурузу. In summer, we boil fresh corn and eat it with salt and butter. Летом мы варим свежую кукурузу и едим ее с солью и маслом. Spinach. Шпинат.
Spinach. Шпинат. I eat spinach. Я ем шпинат. The spinach is green. Шпинат зеленый. Spinach is healthy. Шпинат полезный. She added fresh spinach to the omelet to make it more healthy. Она добавила свежий шпинат в омлет, чтобы он был полезнее. Lettuce. Салат. Lettuce. Салат. I am buying lettuce. Я покупаю салат. The lettuce is fresh. Салат свежий. The lettuce is green. Салат зеленый. She washed the lettuce leaves and put them on a clean plate. Она помыла листья салата и положила их на чистую тарелку. Parsley. Петрушка. Parsley. Петрушка. I add parsley to the soup. Я добавляю петрушку в суп. The parsley is green. Петрушка зеленая. Buy some parsley. Купи петрушку. The chef sprinkled fresh parsley over the dish before serving it. Повар посыпал блюдо свежей петрушкой перед подачей. Dill, укроп, dill, укроп. I like dill. Я люблю укроп. The dill is green. Укроп зеленый. Add some dill. Добавь укроп. Grandma always puts a lot of dill in the potato soup. Бабушка всегда кладет много укропа в картофельный суп. Celery, сельдерей. Celery, сельдерей. I like celery. Я люблю сельдерей. The celery is fresh. Сельдерей свежий. We bought celery. Мы купили сельдерей. She added chopped celery to the salad for a fresh taste. Она добавила нарезанный сельдерей в салат для свежего вкуса. Pear. Груша. I am eating a pear. Я ем грушу. The pear is sweet. Груша сладкая. The pear is on the table. Груша на столе. In the garden grows an old pear that gives sweet fruit every year. В саду растет старая груша, которая каждый год дает сладкие плоды. Lemon, limon, lemon, limon. I add lemon to my tea. Я добавляю лимон в чай. The lemon is sour. Лимон кислый. The lemon is yellow. Лимон желтый. She squeezed the juice of a fresh lemon into a glass of water. Она выжала сок свежего лимона в стакан воды. Lime, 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 lime. The lime is green. Lime зеленый. I like lime. Я люблю lime. The lime is sour. Lime кислый. The bartender added a slice of fresh lime to the cold drink. Бармен добавил дольку свежего лайма в холодный напиток. Grapefruit. Grapefruit. I eat grapefruit. Я ем grapefruit. The grapefruit is bitter. Grapefruit горький. The grapefruit is big. Grapefruit большой. For breakfast, she cut a juicy grapefruit in half and added a little sugar. На завтрак она разрезала сочный грейпфрут пополам и добавила немного сахара. Tangerine. Mandarin. Tangerine. Mandarin. I am eating a tangerine. Я ем мандарин. The tangerine is sweet. Мандарин сладкий. The tangerine is orange. Мандарин оранжевый. On New Year's,
The whole house smells of tangerines and pine. На Новый год весь дом пахнет мандаринами и хвоей. Peach. Peach. Персик. I like peaches. Я люблю персики. The peach is sweet. Персик сладкий. The peach is soft. Персик мягкий. In summer, she buys ripe peaches and makes a fragrant pie. Летом она покупает спелые персики и печет ароматный пирог. Apricot. Абрикос. I like apricots. Я люблю абрикосы. The apricot is sweet. Абрикос сладкий. The apricot is orange. Абрикос оранжевый. Grandma makes delicious jam from ripe apricots every summer. Каждое лето бабушка варит вкусный джем из спелых абрикосов. Plum. Слива. Plum. Слива. This plum is very sweet. Эта слива очень сладкая. I bought 2 plums. Я купил 2 сливы. The plums are in the bowl. Сливы лежат в миске. My grandmother makes delicious jam from ripe plums every summer. Каждое лето моя бабушка делает вкусное варенье из спелых слив. Cherry. Вишня. Cherry. Вишня. The cherry is red and sour. Вишня красная и кислая. I love cherries. Я люблю вишню. There is a cherry on the cake. На торте лежит вишня. We picked a whole basket of cherries in the garden yesterday. Вчера мы собрали в саду целую корзину вишни. Grape. Grape. Виноград. The grapes are green. Виноград зеленый. I want some grapes. Я хочу винограда. She is washing the grapes. Она моет виноград. In autumn, the farmers harvest the grapes to make wine. Осенью фермеры собирают виноград, чтобы сделать вино. Strawberry. Клубника. Strawberry. Клубника. The strawberry is sweet. Клубника сладкая. I bought fresh strawberries. Я купил свежую клубнику. We eat strawberries with cream. Мы едим клубнику со сливками. Every June we go to the dacha to pick ripe strawberries. Каждый июнь мы едем на дачу собирать спелую клубнику. Raspberry. Малина, малина. Raspberry. The raspberry is very tasty. Малина очень вкусная. I like raspberry tea. Я люблю чай с малиной. There are raspberries in the garden. В саду растет малина. When I have a cold, my mother gives me tea with raspberries. Когда я простужен, мама дает мне чай с малиной. Blueberry. Blueberry. Черника. The blueberry is dark blue. Черника темно-синяя. I picked blueberries in the forest. Я собрал чернику в лесу. Blueberries are good for the eyes. Черника полезна для глаз. We baked a wonderful pie with blueberries and sugar. Мы испекли чудесный пирог с черникой и сахаром. Watermelon. Арбуз. Watermelon. Арбуз. The watermelon is big. Арбуз большой. I bought a ripe watermelon. Я купил спелый арбуз.
We ate watermelon in the heat. Мы ели арбуз в жару. In late summer, the markets are full of sweet watermelons. В конце лета на рынках много сладких арбузов. Melon, melon, дыня. The melon smells nice. Дыня приятно пахнет. I cut the melon into slices. Я нарезал дыню кусочками. This melon is very sweet. Эта дыня очень сладкая. My father always chooses the ripest melon at the market. Мой отец всегда выбирает самую спелую дыню на рынке. Pineapple. Pineapple. Ananas. The pineapple is yellow inside. Ананас желтый внутри. I want a piece of pineapple. Я хочу кусок ананаса. We added pineapple to the salad. Мы добавили ананас в салат. The fresh pineapple turned out much tastier than the canned one. Свежий ананас оказался гораздо вкуснее консервированного. Kiwi. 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 The kiwi is green inside. Kiwi зеленый внутри. I eat a kiwi every morning. Я ем киви каждое утро. She bought 3 kiwis. Она купила 3 киви. The doctor said that kiwi contains a lot of vitamin C. Врач сказал, что в киви много витамина С. Mango. Манго. Mango. Manga. The mango is sweet and juicy. Mango сладкое и сочное. I tried mango for the first time. Я впервые попробовал манго. We bought a ripe mango. Мы купили спелое манго. In tropical countries, the mango grows on big, tall trees. В тропических странах манго растет на больших, высоких деревьях. Berry. Ягода. Berry. Ягода. This berry is red. Эта ягода красная. I picked the berries in the forest. Я собрал ягоды в лесу. The children love berries. Дети любят ягоды. In summer, we always collect berries and make jam from them. Летом мы всегда собираем ягоды и делаем из них варенье. Nut, орех, nut. Орех. The nut is hard. Орех твердый. I bought a bag of nuts. Я купил пакет орехов. The squirrel hid a nut. Белка спрятала орех. She added chopped nuts and honey to the cake. Она добавила в торт измельченные орехи и мед. Walnut. Грецкий орех. Walnut. Грецкий орех. The walnut is very useful. Грецкий орех очень полезен. I cracked a walnut. Я расколол грецкий орех. We bought a kilo of walnuts. Мы купили килограмм грецких орехов. My grandmother adds walnuts to almost every dessert she makes. Моя бабушка добавляет грецкие орехи почти в каждый десерт. Almond. Almond. Миндаль. The almond is tasty. Миндаль вкусный. I love almonds. Я люблю миндаль. She added almonds to the cake. Она добавила миндаль в торт. Roasted almonds with a little salt make a great snack.
Жареный миндаль с щепоткой соли. Отличная закуска. Hazelnut. Фундук. The hazelnut is round. Фундук круглый. I like hazelnuts in chocolate. Я люблю фундук в шоколаде. We bought some hazelnuts. Мы купили немного фундука. The pastry chef decorated the cake with whole hazelnuts. Кондитер украсил торт целым фундуком. Peanut. Арахис, арахис. Peanut. The peanut is salty. Арахис соленый. I bought roasted peanuts. Я купил жареный арахис. He is allergic to peanuts. У него аллергия на арахис. We make a tasty sauce from peanuts and a little soy. Мы делаем вкусный соус из арахиса и немного сои. Raisin. Raisin. Изюм. The raisin is sweet. Изюм сладкий. I added raisins to the porridge. Я добавил изюм в кашу. There are raisins in this bun. В этой булочке есть изюм. Mother soaks the raisins in warm water before baking the cake. Перед выпечкой пирога мама замачивает изюм в теплой воде. Drink. Напиток. Drink. Напиток. This drink is cold. Этот напиток холодный. I want a sweet drink. Я хочу сладкий напиток. She ordered a hot drink. Она заказала горячий напиток. The waiter offered us several drinks to choose from. Официант предложил нам на выбор несколько напитков. Cocoa. Какао. Cocoa. The cocoa is hot. Какао горячее. I drink cocoa in the morning. Я пью какао по утрам. The child wants some cocoa. Ребенок хочет какао. On cold winter evenings, we make cocoa with milk and marshmallows. Холодными зимними вечерами мы делаем какао с молоком и маршмеллоу. Lemonade. Lemonade. Лимонад. The lemonade is cold. Лимонад холодный. I want a glass of lemonade. Я хочу стакан лимонада. The children drank all the lemonade. Дети выпили весь лимонад. On a hot day, there is nothing better than homemade lemonade. В жаркий день нет ничего лучше домашнего лимонада. Soda. Газировка. Soda. Газировка. The soda is fizzy. Газировка шипучая. I bought a bottle of soda. Я купил бутылку газировки. He likes cold soda. Он любит холодную газировку. The doctor advised the children to drink less soda. Врач посоветовал детям пить меньше газировки. Compote. Компот. Compote. Компот. The compote is sweet. Компот сладкий. I made apple compote. Я сварил яблочный компот. We drink compote at lunch. Мы пьем компот на обед. Grandmother cooks compote from dried fruit all winter long. Всю зиму бабушка варит компот из сухофруктов. Milkshake. Молочный коктейль. Milkshake. Молочный коктейль. The milkshake is thick. Молочный коктейль густой. I want a milkshake. Я хочу молочный коктейль. She ordered a chocolate milkshake. Она заказала шоколадный
молочный коктейль. We make a milkshake at home with banana and a little ice cream. Дома мы делаем молочный коктейль с бананом и небольшим количеством мороженого. Smoothie. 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 The smoothie is green. Смузи зеленый. I drink a smoothie for breakfast. Я пью смузи на завтрак. She made a berry smoothie. Она сделала ягодный смузи. After a workout, I always make myself a smoothie with fruit and yogurt. После тренировки я всегда делаю себе смузи с фруктами и йогуртом. Vodka. Vodka. Водка. The vodka is cold. Vodka холодная. He does not drink vodka. Он не пьет водку. There is a bottle of vodka on the table. На столе стоит бутылка водки. At the celebration, the guests raised a glass of vodka for the host. На празднике гости подняли рюмку водки за хозяина. Champagne, шампанское. Champagne, шампанское. The champagne is cold. Шампанское холодное. We drank champagne. Мы выпили шампанское. She likes sweet champagne. Она любит сладкое шампанское. On New Year's Eve, everyone opens a bottle of champagne at midnight. В новогоднюю ночь все открывают бутылку шампанского в полночь. Cognac. Коньяк. Cognac. Коньяк. The cognac is strong. Коньяк крепкий. He poured a little cognac. Он налил немного коньяка. Father likes good cognac. Отец любит хороший коньяк. After dinner, the guests were offered coffee and a glass of cognac. После ужина гостям предложили кофе и рюмку коньяка. Cocktail, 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 cocktail. The cocktail is sweet. Коктейль сладкий. I ordered a fruit cocktail. Я заказал фруктовый коктейль. She made a cocktail for the guests. Она сделала коктейль для гостей. The bartender prepared an unusual cocktail with mint and lime. Бармен приготовил необычный коктейль с мятой и лаймом. Clothing. Одеяние. Clothing. Одеяние. The clothing is old. Одеяние старое. Her clothing is beautiful. Ее одеяние красивое. He wore strange clothing. Он носил странное одеяние. The actor's clothing in the play looked like an old royal robe. Одеяние актера в спектакле было похоже на старинное царское одеяние. Blouse, блузка. Blouse, блузка. The blouse is white. Блузка белая. I bought a new blouse. Я купила новую блузку. She is ironing the blouse. Она гладит блузку. For the interview, she chose a simple blouse and a dark skirt. На собеседование она выбрала простую блузку и темную юбку. T-shirt, футболка, t-shirt. Футболка. The t-shirt is red. Футболка красная. I am wearing a t-shirt. Я ношу футболку. He bought 2 t-shirts. Он купил 2 футболки. In summer, I prefer a light cotton t-shirt and shorts. Летом я предпочитаю легкую хлопковую футболку и шорты. Sweater. Sweater. Свитер. The sweater is warm. Свитер теплый. I put on a sweater. Я надел свитер.
She knitted a sweater. Она связала свитер. When it gets cold outside, I always reach for my wool sweater. Когда на улице холодает, я всегда достаю шерстяной свитер. Pullover. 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 The pullover is gray. Пуловер серый. I bought a soft pullover. Я купил мягкий пуловер. He is wearing a blue pullover. Он носит синий пуловер. This pullover goes perfectly with my favorite light jeans. Этот пуловер отлично сочетается с моими любимыми светлыми джинсами. Cardigan. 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 The cardigan is long. Кардиган длинный. I love this cardigan. Я люблю этот кардиган. She put on a warm cardigan. Она надела теплый кардиган. In the office, it is cool, so I keep a cardigan on the chair. В офисе прохладно, поэтому я держу кардиган на стуле. Vest. Vest. Жилет. The vest is black. Жилет черный. He put on a vest. Он надел жилет. I bought a warm vest. Я купил теплый жилет. The waiter wore a neat vest over his white shirt. Официант носил аккуратный жилет поверх белой рубашки. Blazer. Blazer. Пиджак. The blazer is dark. Пиджак темный. He put on a blazer. Он надел пиджак. I bought a new blazer. Я купил новый пиджак. For the meeting, he chose a gray blazer and matching trousers. На встречу он выбрал серый пиджак и подходящие брюки. Raincoat. Raincoat. Plush. The raincoat is long. Plush длинный. I put on a raincoat. Я надел плащ. She bought a light raincoat. Она купила легкий плащ. It looked like rain, so I took my raincoat just in case. Похоже, собирался дождь, поэтому я взял плащ на всякий случай. Fur coat, шуба, fur coat, шуба. The fur coat is warm. Шуба теплая. She bought a new fur coat. Она купила новую шубу. The fur coat hangs in the closet. Шуба висит в шкафу. In the harsh Russian winter, a warm fur coat is truly indispensable. В суровую русскую зиму теплая шуба действительно незаменима. Jeans. Jeans. Джинсы. The jeans are blue. Джинсы синие. I bought new jeans. Я купил новые джинсы. He is wearing old jeans. Он носит старые джинсы. These jeans fit well and are comfortable for a long walk. Эти джинсы хорошо сидят и удобны для долгой прогулки. Shorts. The shorts are short. Шорты короткие. I am wearing shorts. Я ношу шорты. He bought green shorts. Он купил зеленые шорты. On a hot summer day, everyone walked along the beach in shorts. В жаркий летний день все гуляли по пляжу в шортах. Suit. Костюм. Suit. Костюм. The suit is gray. Костюм серый. He put on a suit. Он надел костюм. I bought an expensive suit. Я купил дорогой костюм. For the wedding, he ordered an elegant dark blue suit.
На свадьбу он заказал элегантный темно-синий костюм. Robe. Халат. Robe. Халат. The robe is soft. Халат мягкий. I put on a robe. Я надел халат. She bought a warm robe. Она купила теплый халат. In the morning, he drinks coffee in his robe before getting dressed. По утрам он пьет кофе в халате, прежде чем одеться. Pajamas. Пижама. Pajamas. Пижама. The pajamas are warm. Пижама теплая. I put on my pajamas. Я надел пижаму. The child is in striped pajamas. Ребенок в полосатой пижаме. On a lazy Sunday, we stayed in our pajamas until noon. В ленивое воскресенье мы оставались в пижамах до полудня. Nightgown. Ночная рубашка. The nightgown is white. Ночная рубашка белая. The little girl chose a soft nightgown with tiny flowers on it. Девочка выбрала мягкую ночную рубашку с маленькими цветочками. She put on a nightgown. Она надела ночную рубашку. I bought a light nightgown. Я купила легкую ночную рубашку. Underwear. Нижнее белье. Underwear. Нижнее белье. The underwear is clean. Нижнее белье чистое. I bought new underwear. Я купил новое нижнее белье. The underwear is in the drawer. Нижнее белье лежит в ящике. She always packs spare underwear when going on a long trip. Отправляясь в долгое путешествие, она всегда берет запасное нижнее белье. Bra. Бюстгальтер. Bra. Бюстгальтер. The bra is white. Бюстгальтер белый. She bought a new bra. Она купила новый бюстгальтер. The bra is on the shelf. Бюстгальтер лежит на полке. In the shop, she could not find a bra of the right size. В магазине она не смогла найти бюстгальтер нужного размера. Panties. Трусы. Panties. Трусы. The panties are clean. Трусы чистые. I bought new panties. Я купил новые трусы. The panties are in the wash. Трусы в стирке. She packed several pairs of panties for the week-long trip. Она взяла несколько пар трусов на недельную поездку. Stocking. Stocking. Чулок. The stocking is thin. Чулок тонкий. She is wearing one stocking. На ней один чулок. I bought black stockings. Я купила черные чулки. She noticed a small hole in her stocking right before the party. Прямо перед вечеринкой она заметила маленькую дырку на чулке. Tights. Tights. Колготки. The tights are warm. Колготки теплые. I bought new tights. Я купила новые колготки. The girl is wearing red tights. Девочка носит красные колготки. In winter, my daughter always wears warm woolen tights under her dress. Зимой моя дочь всегда носит теплые шерстяные колготки под платьем. Mitten. Mitten. Варежка. I lost one mitten. Я потеряла одну варежку. The mitten is warm.
Варежка теплая. She knitted a mitten. Она связала варежку. In winter, I cannot find my left mitten anywhere. Зимой я нигде не могу найти свою левую варежку. Cap. Кепка. Cap. Кепка. He wears a cap. Он носит кепку. The cap is blue. Кепка синяя. I bought a new cap. Я купил новую кепку. He never takes off his cap. Even indoors. Он никогда не снимает кепку. Даже в помещении. Бере – берет. Бере – берет. She has a red beret. У нее красный берет. The beret is soft. Берет – мягкий. He put on his beret. Он надел берет. The artist always wore a black beret to the studio. Художник всегда носил черный берет в мастерскую. Helmet. Helmet. Шлем. The helmet is heavy. Шлем тяжелый. Put on your helmet. Надень шлем. He bought a new helmet. Он купил новый шлем. A cyclist must always ride in a helmet on busy roads. Велосипедист всегда должен ездить в шлеме по оживленным дорогам. Hood. Hood. Капюшон. Pull up your hood. Подними капюшон. The hood is wet. Капюшон мокрый. My jacket has a hood. У моей куртки есть капюшон. When it started to rain, she quickly pulled the hood over her head. Когда пошел дождь, она быстро натянула капюшон на голову. Collar. Collar. Воротник. The collar is white. Воротник белый. He fixed his collar. Он поправил воротник. The collar is too tight. Воротник слишком тесный. She turned up the collar of her coat against the cold wind. Она подняла воротник пальто от холодного ветра. Sleeve. Sleeve. Рукав. The sleeve is long. Рукав длинный. He rolled up his sleeve. Он закатал рукав. There is a stain on the sleeve. На рукаве пятно. She tore the sleeve of her dress on a nail. Она порвала рукав платья о гвоздь. Cuff. Манжета. Cuff. Манжета. The cuff is dirty. Манжета грязная. He buttoned the cuff. Он застегнул манжету. The cuff is white. Манжета белая. He ironed each cuff carefully before the meeting. Он тщательно погладил каждую манжету перед встречей. Hem. Hem. Подол. The hem is torn. Подол порван. She lifted the hem. Она подняла подол. The hem is too long. Подол слишком длинный. The seamstress shortened the hem of the skirt by 2 centimeters. Швея укоротила подол юбки на 2 сантиметра. Suspenders – подтяжки. Suspenders – подтяжки. He wears suspenders. Он носит подтяжки. The suspenders are red. Подтяжки красные. I bought new suspenders. Я купил новые подтяжки. His old suspenders held up the heavy trousers perfectly. Его старые подтяжки отлично держали тяжелые брюки. Галстук. The tie is blue. Галстук синий. He put on a tie. Он надел галстук.
I do not like this tie. Мне не нравится этот галстук. He could not tie the tie properly before the interview. Он не мог правильно завязать галстук перед собеседованием. Boot. Boot. Сапог. The boot is black. Сапог черный. He put on a boot. Он надел сапог. The boot is wet. Сапог мокрый. She bought a pair of leather boots for the winter. Она купила пару кожаных сапог на зиму. Sneaker. Sneaker. Кроссовка. The sneaker is white. Кроссовка белая. I lost one sneaker. Я потерял одну кроссовку. The sneaker is comfortable. Кроссовка удобная. He bought new sneakers for the morning runs. Он купил новые кроссовки для утренних пробежек. Sandal. Sandal. Сандалия. The sandal broke. Сандалия сломалась. The sandal is brown. Сандалия коричневая. I wear sandals in summer. Летом я ношу сандалии. One sandal slipped off her foot in the warm sand. Одна сандалия соскользнула с ее ноги в теплый песок. Slipper, тапочка, slipper, тапочка. The slipper is soft. Тапочка мягкая. Where is my slipper? Где моя тапочка? The slipper is warm. Тапочка теплая. The dog hid one slipper under the sofa again. Собака снова спрятала одну тапочку под диван. Heel. Каблук, heel. Каблук. The heel is high. Каблук высокий. The heel broke. Каблук сломался. I like this heel. Мне нравится этот каблук. Her heel got stuck between the stones on the old street. Ее каблук застрял между камнями на старой улице. Sole. Подошва. The sole is thick. Подошва толстая. The sole is worn. Подошва стерта. The sole is soft. Подошва мягкая. The sole of his shoe came off during the long walk. Подошва его ботинка отвалилась во время долгой прогулки. Lace. Lace. Шнурок. Tie your lace. Завяжи шнурок. The lace is loose. Шнурок развязан. The lace broke. Шнурок порвался. He tripped because one lace was untied. Он споткнулся, потому что один шнурок был развязан. Handbag. Дамская сумочка. Handbag. Дамская сумочка. The handbag is new. Дамская сумочка. Новая. She opened her handbag. Она открыла дамскую сумочку. The handbag is small. Дамская сумочка маленькая. She kept her keys and phone in a small handbag. Она держала ключи и телефон в маленькой дамской сумочке. Backpack. Рюкзак. Backpack. Рюкзак. The backpack is heavy. Рюкзак тяжелый. He carries a backpack. Он носит рюкзак. My backpack is green. Мой рюкзак зеленый. She packed her books and lunch into the old backpack. Она сложила книги и обед в старый рюкзак. Suitcase. Suitcase. Чемодан. The suitcase is big. Чемодан большой. I packed my suitcase. Я
собрал чемодан. The suitcase is heavy. Чемодан тяжелый. He could barely lift the heavy suitcase onto the train. Он едва смог поднять тяжелый чемодан в поезд. Briefcase. Briefcase. Портфель. The briefcase is brown. Портфель коричневый. He opened his briefcase. Он открыл портфель. The briefcase is leather. Портфель кожаный. He forgot his briefcase with all the documents at the office. Он забыл портфель со всеми документами в офисе. Umbrella. Зонт. Umbrella. Зонт. The umbrella is black. Зонт черный. Take an umbrella. Возьми зонт. I forgot my umbrella. Я забыл зонт. A strong wind turned her umbrella inside out. Сильный ветер вывернул ее зонт наизнанку. Sunglasses. Солнцезащитные очки. Sunglasses. Солнцезащитные очки. The sunglasses are new. Солнцезащитные очки новые. He wears sunglasses. Он носит солнцезащитные очки. I lost my sunglasses. Я потерял солнцезащитные очки. She put on her sunglasses because of the bright sun. Она надела солнцезащитные очки из-за яркого солнца. Bracelet. Браслет. Bracelet. Браслет. The bracelet is gold. Браслет золотой. She wears a bracelet. Она носит браслет. The bracelet is beautiful. Браслет красивый. He gave her a silver bracelet for her birthday. Он подарил ей серебряный браслет на день рождения. Earring. Серьга. Earring. Серьга. The earring is small. Серьга маленькая. I lost one earring. Я потеряла одну серьгу. The earring is gold. Серьга золотая. She found the missing earring under the bed in the morning. Утром она нашла пропавшую серьгу под кроватью. Necklace. Ожерелье. Necklace. Ожерелье. The necklace is beautiful. Ожерелье красивое. She wears a necklace. Она носит ожерелье. The necklace is long. Ожерелье длинное. The pearl necklace belonged to her grandmother. Жемчужное ожерелье принадлежало ее бабушке. Pendant. Pendant. Кулон. The pendant is silver. Кулон серебряный. She wears a pendant. Она носит кулон. The pendant is small. Кулон маленький. She kept an old photo inside the heart-shaped pendant. Она хранила старую фотографию внутри кулона в форме сердца. Brooch. Брошь. Бруч. Брошь. The brooch is old. Брошь старая. She has a brooch. У нее есть брошь. The brooch is beautiful. Брошь красивая. She pinned a golden brooch to the collar of her dress. Она приколола золотую брошь к воротнику платья. Jewelry. Jewelry. Украшения. The jewelry is expensive. Украшения дорогие. She loves jewelry. Она любит украшения. The jewelry is beautiful. Украшения красивые. She kept all her jewelry in a small wooden box. Она хранила все украшения в маленькой деревянной шкатулке. Diamond. Бриллиант.
Diamond. Бриллиант. The diamond is big. Бриллиант большой. The diamond is expensive. Бриллиант дорогой. The ring with a small diamond cost a lot of money. Кольцо с маленьким бриллиантом стоило больших денег. The diamond shines. Бриллиант блестит. Pearl. Жемчуг. Pearl. Жемчуг. The pearl is white. Жемчуг белый. She loves pearl. Она любит жемчуг. The pearl is beautiful. Жемчуг красивый. Real pearl is found inside seashells. Настоящий жемчуг находят внутри морских раковин. Gold. Gold. Золото. Gold is expensive. Золото дорогое. The ring is gold. Кольцо из золота. Gold shines. Золото блестит. Many people invest their money in gold during hard times. Многие люди вкладывают деньги в золото в трудные времена. Silver. Серебро. Silver. Silver is cheaper than gold. Серебро дешевле золота. The spoon is silver. Ложка из серебра. Silver shines. Серебро блестит. Over time, the old silver turned dark and needed cleaning. Со временем старое серебро потемнело и требовало чистки. Fabric. Fabric. Ткань. The fabric is soft. Ткань мягкая. I bought blue fabric. Я купила синюю ткань. The fabric is thin. Ткань тонкая. She chose a light fabric for the summer dress. Она выбрала легкую ткань для летнего платья. Cloth. Материя. Cloth. Материя. The cloth is white. Материя белая. I need some cloth. Мне нужна материя. The cloth is thick. Материя толстая. She cut the heavy cloth into several equal pieces. Она разрезала плотную материю на несколько равных кусков. Silk, шелк. Silk, шелк. The silk is soft. Шелк мягкий. I love silk. Я люблю шелк. The dress is silk. Платье из шелка. This scarf is made of pure, natural silk. Этот шарф сделан из чистого, натурального шелка. Wool. Wool. Шерсть. The wool is warm. Шерсть теплая. The sweater is wool. Свитер из шерсти. The wool is soft. Шерсть мягкая. Warm socks made of wool are good for cold winters. Теплые носки из шерсти хороши для холодных зим. Linen, leon. Linen, leon. The linen is light. Лен легкий. The shirt is linen. Рубашка из льна. The linen is natural. Лен натуральный. In hot weather, clothes made of linen are very comfortable. В жаркую погоду одежда из льна очень удобна. Fur, meth, fur, meth. The fur is warm. Мех теплый. The coat is fur. Пальто из меха. The fur is soft. Мех мягкий. Many people no longer wear coats made of real fur. Многие люди больше не носят пальто из настоящего меха. Pattern узор. Pattern узор. The pattern is beautiful. Узор красивый. I like this pattern. Мне нравится этот узор. The pattern is simple. Узор простой.
The carpet had a complex pattern of red and gold. На ковре был сложный узор из красного и золотого. Stripe, stripe. Полоска. The stripe is red. Полоска красная. The shirt has a stripe. На рубашке полоска. The stripe is thin. Полоска тонкая. The dress had a narrow white stripe along the side. На платье была узкая белая полоска вдоль края. Seam, seam. Шов. The seam is straight. Шов ровный. The seam came apart. Шов разошелся. The seam is strong. Шов крепкий. The seam on the side of the jacket needs to be repaired. Шов на боку куртки нужно починить. Stitch. Стежок. Stitch. Стежок. The stitch is small. Стежок маленький. She made a stitch. Она сделала стежок. The stitch is even. Стежок ровный. Each stitch was perfectly even in her careful work. Каждый стежок был идеально ровным в ее аккуратной работе. Fold. Fold. Складка. The fold is deep. Складка глубокая. There is a fold on the skirt. На юбке складка. The fold is straight. Складка ровная. She ironed the dress so that every fold lay straight. Она погладила платье так, чтобы каждая складка лежала ровно. Size. Размер. Size. Размер. What is your size? Какой у тебя размер? The size is small. Размер маленький. This size fits me. Этот размер мне подходит. These shoes are the wrong size for me. Эти туфли мне не того размера. Hanger. Hanger. Вешалка. The hanger is wooden. Вешалка деревянная. The shirt is on the hanger. Рубашка на вешалке. I need a hanger. Мне нужна вешалка. She hung the heavy coat on a strong wooden hanger. Она повесила тяжелое пальто на крепкую деревянную вешалку. Laundry. Laundry. Стирка. The laundry is done. Стирка закончена. I do the laundry today. Сегодня у меня стирка. The laundry is not finished. Стирка не закончена. She left the laundry for the weekend because she was busy. Она отложила стирку на выходные, потому что была занята. Plate set. Сервиз. The plate set is new. Сервиз новый. The plate set is beautiful. Сервиз красивый. We bought a plate set. Мы купили сервиз. They use the good plate set only on holidays. Они пользуются хорошим сервизом только по праздникам. Dishware. Dishware. Посуда. The dishware is clean. Посуда чистая. I washed the dishware. Я мою посуду. The dishware is dirty. Посуда грязная. After the dinner, she had to wash a lot of dishware. После ужина ей пришлось вымыть много посуды. Cutlery. Столовые приборы. Cutlery. Столовые приборы. The cutlery is in the drawer. Столовые приборы лежат в ящике. I bought new cutlery. Я купил новые столовые приборы. Please wash the cutlery.
Помой, пожалуйста, столовые приборы. Before the guests arrived, she carefully laid out the cutlery on the festive table. Перед приходом гостей она аккуратно разложила столовые приборы на праздничном столе. Porcelain. Porcelain. Фарфор. This cup is made of porcelain. Эта чашка сделана из фарфора. I love white porcelain. Я люблю белый фарфор. The porcelain is very fragile. Фарфор очень хрупкий. My grandmother kept the expensive porcelain in a glass cabinet for special occasions. Моя бабушка хранила дорогой фарфор в стеклянном шкафу для особых случаев. Ceramic. Керамика. Ceramic. Керамика. I like this ceramic. Мне нравится эта керамика. The ceramic is on the shelf. Керамика стоит на полке. She makes ceramic by hand. Она делает керамику вручную. At the market, we found beautiful ceramic painted by local artists. На рынке мы нашли красивую керамику, расписанную местными мастерами. Container. Контейнер. Container. Container. Put the food in the container. Положи еду в контейнер. This container is empty. Этот контейнер пустой. I need a big container. Мне нужен большой контейнер. She stored the leftover soup in a plastic container and put it in the fridge. Она убрала оставшийся суп в пластиковый контейнер и поставила его в холодильник. Bread box. Bread box. Хлебница. The bread is in the bread box. Хлеб лежит в хлебнице. We bought a wooden bread box. Мы купили деревянную хлебницу. The bread box is on the counter. Хлебница стоит на столешнице. Keep the bread in the bread box so it stays fresh longer. Храни хлеб в хлебнице, чтобы он дольше оставался свежим. Salt shaker. Солонка. Salt shaker. Солонка. Pass me the salt shaker, please. Передай мне солонку, пожалуйста. The salt shaker is empty. Солонка пустая. This is a glass salt shaker. Это стеклянная солонка. He accidentally knocked over the salt shaker, and salt spilled across the table. Он случайно опрокинул солонку, и соль рассыпалась по столу. Peppermill. Peppermill. Перечница. The peppermill is on the table. Перечница стоит на столе. I bought a new peppermill. Я купил новую перечницу. This peppermill is made of wood. Эта перечница сделана из дерева. The chef turned the peppermill twice over the soup to add fresh flavor. Повар дважды повернул перечницу над супом, чтобы добавить свежий вкус. Sugar bowl. Sugar bowl. Сахарница. The sugar is in the sugar bowl. Сахар лежит в сахарнице. This sugar bowl is very pretty. Эта сахарница очень красивая. Put the sugar bowl on the tray. Поставь сахарницу на поднос. She filled the sugar bowl before serving tea to her morning guests. Она наполнила сахарницу перед тем, как подать чай утренним гостям. Butter dish. Масленка. Butter dish. Масленка. The butter is in the butter dish. Масло лежит в масленке. We have a glass butter dish.
У нас стеклянная масленка. The butter dish is on the table. Масленка стоит на столе. Cover the butter dish with a lid, so the butter does not melt. Закрой масленку крышкой, чтобы масло не растаяло. Oven mitt. Прихватка. Oven mitt. Прихватка. Use the oven mitt. It is hot. Возьми прихватку. Это горячо. The oven mitt hangs on the hook. Прихватка висит на крючке. I sewed a new oven mitt. Я сшила новую прихватку. She put on the oven mitt and carefully pulled the hot tray out of the oven. Она надела прихватку и осторожно вытащила горячий противень из духовки. Dish towel. Кухонное полотенце. Dish towel. Кухонное полотенце. Dry the plates with the dish towel. Вытри тарелки кухонным полотенцем. The dish towel is wet. Кухонное полотенце мокрое. I need a clean dish towel. Мне нужно чистое кухонное полотенце. After washing the dishes, she wiped her hands on the dish towel hanging by the sink. Помыв посуду, она вытерла руки кухонным полотенцем, висящим у раковины. Mortar. Mortar. Ступка. Grind the spices in the mortar. Растолки специи в ступке. This mortar is made of stone. Эта ступка сделана из камня. The mortar is on the shelf. Ступка стоит на полке. He crushed the garlic and herbs in a heavy mortar to make a fragrant paste. Он растер чеснок и травы в тяжелой ступке, чтобы получить ароматную пасту. Timer, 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 timer. Set the timer for 10 minutes. Поставь таймер на 10 минут. The timer is ringing. Таймер звенит. I bought a kitchen timer. Я купил кухонный таймер. She set the timer so she would not forget to take the cake out of the oven. Она поставила таймер, чтобы не забыть вынуть пирог из духовки. Corkscrew. Corkscrew. Штопор. Where is the corkscrew? Где штопор? I need a corkscrew. Мне нужен штопор. The corkscrew is in the drawer. Штопор лежит в ящике. He took the corkscrew and slowly opened the bottle of red wine. Он взял штопор и медленно открыл бутылку красного вина. Bottle opener. Открывалка. Give me the bottle opener. Дай мне открывалку. The bottle opener is here. Открывалка здесь. I lost the bottle opener. Я потерял открывалку. Without a bottle opener, it was hard to open the lemonade at the picnic. Без открывалки было трудно открыть лимонад на пикнике. Can opener. Can opener. Консервный нож. Use the can opener. Используй консервный нож. The can opener is broken. Консервный нож сломан. I bought a new can opener. Я купил новый консервный нож. She took the can opener and quickly opened a can of beans for dinner. Она взяла консервный нож и быстро открыла банку фасоли на ужин. Nutcracker. Nutcracker. Щипцы для орехов. Where is the nutcracker? Где щипцы для орехов? The nutcracker is on the table. Щипцы для орехов лежат на столе.
I need the nutcracker. Мне нужны щипцы для орехов. On New Year's Eve, the children use the nutcracker to crack walnuts by the tree. В новогоднюю ночь дети кололи грецкие орехи щипцами для орехов у елки. Juicer. Соковыжималка. Juicer. Соковыжималка. The juicer is on the counter. Соковыжималка стоит на столешнице. I bought a new juicer. Я купил новую соковыжималку. This juicer is very fast. Эта соковыжималка очень быстрая. Every morning, she makes fresh orange juice with her new electric juicer. Каждое утро она делает свежий апельсиновый сок новой электрической соковыжималкой. Coffee grinder. Кофемолка. Coffee grinder. Кофемолка. The coffee grinder is loud. Кофемолка громкая. I bought a coffee grinder. Я купил кофемолку. The coffee grinder is broken. Кофемолка сломана. He ground the fresh beans in the coffee grinder before brewing his morning coffee. Он смолол свежие зерна в кофемолке, прежде чем заварить утренний кофе. Coffee machine. Кофемашина. The coffee machine is in the kitchen. Кофемашина стоит на кухне. Turn on the coffee machine. Включи кофемашину. We bought a new coffee machine. Мы купили новую кофемашину. The office coffee machine broke down, so everyone had to make tea instead. Офисная кофемашина сломалась, поэтому всем пришлось делать чай. Bread knife. Хлебный нож. Bread knife. Хлебный нож. Cut the bread with the bread knife. Режь хлеб хлебным ножом. The bread knife is sharp. Хлебный нож острый. Where is the bread knife? Где хлебный нож? She took the bread knife and cut thin, even slices for the sandwiches. Она взяла хлебный нож и нарезала тонкие ровные ломтики для бутербродов. Grill, grill, grill. Гриль. The meat is on the grill. Мясо на гриле. We bought a new grill. Мы купили новый гриль. Clean the grill. After dinner. Почисти гриль после ужина. In summer, we cook vegetables and fish on the grill in the backyard. Летом мы готовим овощи и рыбу на гриле во дворе. Barbecue. Barbecue. Мангал. We lit the barbecue. Мы разожгли мангал. The barbecue is in the garden. Мангал стоит в саду. Dad cooks meat on the barbecue. Папа готовит мясо на мангале. On the weekend, friends gathered around the barbecue while the kebabs slowly cooked. На выходных друзья собрались вокруг мангала, пока медленно жарились шашлыки. Pantry. Кладовая. Pantry. Кладовая. The flour is in the pantry. Мука лежит в кладовой. We have a small pantry. У нас маленькая кладовая. The pantry is full of jars. Кладовая полна банок. She organized the pantry so that all the cans and spices were easy to find. Она навела порядок в кладовой, чтобы все банки и специи было легко найти. Straw. Трубочка. Straw. Трубочка. I drink juice with a straw. Я пью сок через трубочку.
The child wants a straw. Ребенок хочет трубочку. The straw is in the glass. Трубочка в стакане. The waiter brought a cold lemonade with a colorful straw on a hot afternoon. Официант принес холодный лимонад с яркой трубочкой жарким днем. Lighter. Зажигалка. Lighter. Зажигалка. Do you have a lighter? У тебя есть зажигалка? The lighter is on the table. Зажигалка лежит на столе. The lighter does not work. Зажигалка не работает. He used the lighter to light the candles when the power suddenly went out. Он зажег свечи зажигалкой, когда внезапно отключили электричество. Ashtray. Пепельница. Ashtray. Пепельница. The ashtray is on the balcony. Пепельница стоит на балконе. Please empty the ashtray. Опорожни, пожалуйста, пепельницу. This ashtray is made of glass. Эта пепельница сделана из стекла. Someone left a full ashtray on the table, and the whole room smelled of smoke. Кто-то оставил полную пепельницу на столе, и вся комната пахла дымом. Doormat. Дверной коврик. Doormat. Дверной коврик. Wipe your feet on the doormat. Вытри ноги о дверной коврик. The doormat is by the door. Дверной коврик лежит у двери. We bought a new doormat. Мы купили новый дверной коврик. There was a key hidden under the doormat in case the children came home early. Под дверным ковриком был спрятан ключ на случай, если дети придут домой рано. Floor lamp. Floor lamp. Торшер. The floor lamp is in the corner. Торшер стоит в углу. Turn on the floor lamp. Включи торшер. We bought a new floor lamp. Мы купили новый торшер. In the evening, she read her book under the soft light of the floor lamp. Вечером она читала книгу под мягким светом торшера. Table lamp. Настольная лампа. Table lamp. Настольная лампа. The table lamp is on the desk. Настольная лампа стоит на столе. I need a new table lamp. Мне нужна новая настольная лампа. He switched on the table lamp and continued working on his report late into the night. Он включил настольную лампу и продолжал работать над отчетом до поздней ночи. Wall clock. Настенные часы. Wall clock. Настенные часы. The wall clock shows 3 o'clock. Настенные часы показывают 3 часа. The wall clock is broken. Настенные часы сломаны. We hung a wall clock in the kitchen. Мы повесили настенные часы на кухне. The old wall clock in the hallway has been ticking quietly for many years. Старые настенные часы в коридоре тихо тикают уже много лет. Jewelry box. Jewelry box. Шкатулка. The rings are in the jewelry box. Кольца лежат в шкатулке. This is a wooden jewelry box. Это деревянная шкатулка. She opened the jewelry box. Она открыла шкатулку. Inside the old jewelry box, she kept her grandmother's earrings and a few photographs. В старой шкатулке она хранила бабушкины серьги
и несколько фотографий. Thimble. Thimble. Наперсток. She wears a thimble while sewing. Она надевает наперсток, когда шьет. The thimble is very small. Наперсток очень маленький. Where is my thimble? Где мой наперсток? Without a thimble, she pricked her finger several times while mending the thick coat. Без наперстка она несколько раз уколола палец, пока чинила толстое пальто. Yarn. Пряжа. Yarn. Пряжа. I bought blue yarn. Я купила синюю пряжу. The yarn is soft. Пряжа мягкая. The cat plays with the yarn. Она выбрала теплую шерстяную пряжу, чтобы связать свитер на холодную зиму. Knitting needle. Спица. She lost a knitting needle. Она потеряла спицу. The knitting needle is long. Спица длинная. I need a thin knitting needle. Мне нужна тонкая спица. Grandmother slowly moved the knitting needle while telling us stories about her youth. Бабушка медленно двигала спицей, рассказывая нам истории о своей молодости. Coat rack. Вешалка для одежды. Coat rack. Вешалка для одежды. Hang your coat on the coat rack. Повесь пальто на вешалку для одежды. The coat rack is by the door. We bought a wooden coat rack. Мы купили деревянную вешалку для одежды. Вешалка для одежды стоит у двери. The coat rack near the entrance was completely covered with the guests' jackets and scarves. Вешалка для одежды у входа была полностью увешана куртками и шарфами гостей. Laundry basket – корзина для белья. Laundry basket – корзина для белья. Put the shirts in the laundry basket. Положи рубашки в корзину для белья. The laundry basket is full. Корзина для белья полная. The laundry basket is in the bathroom. Корзина для белья стоит в ванной. She carried the heavy laundry basket to the washing machine and started the load. Она отнесла тяжелую корзину для белья к стиральной машине и запустила стирку. Trunk. Дорожный сундук. Trunk. Дорожный сундук. The old trunk is in the attic. Старый дорожный сундук стоит на чердаке. This trunk is very heavy. Этот дорожный сундук очень тяжелый. We found an old trunk. Мы нашли старый дорожный сундук. Inside the dusty trunk, they discovered letters and clothes that were over 100 years old. Внутри пыльного дорожного сундука они нашли письма и одежду возрастом более 100 лет. Cradle. Колыбель. Cradle. Колыбель. The baby sleeps in the cradle. Малыш спит в колыбели. The cradle is made of wood. Колыбель сделана из дерева. She rocks the cradle gently. Она тихо качает колыбель. The mother sang a soft song while gently rocking the cradle by the window. Мать пела тихую песню, нежно качая колыбель у окна. Crib. Детская кроватка. Crib. Детская кроватка. The baby is in the crib. Малыш в детской кроватке. We bought a new crib. Мы купили новую детскую кроватку. The crib is in the bedroom. Детская кроватка стоит в спальне.
They placed the crib next to their bed so they could hear the baby at night. Они поставили детскую кроватку рядом со своей кроватью, чтобы слышать малыша ночью. Bib. Слюнявчик. Bib. Слюнявчик. Put the bib on the baby. Надень на малыша слюнявчик. The bib is dirty. Слюнявчик грязный. I bought a soft bib. Я купила мягкий слюнявчик. Before feeding, she tied a bib around the baby so his clothes would stay clean. Перед кормлением она повязала малышу слюнявчик, чтобы его одежда осталась чистой. Diaper. Diaper. Подгузник. The baby needs a clean diaper. Малышу нужен чистый подгузник. We bought a pack of diapers. Мы купили упаковку подгузников. Please change the diaper. Поменяй, пожалуйста, подгузник. In the middle of the night, the parents had to get up and change the baby's diaper. Посреди ночи родителям пришлось встать и поменять малышу подгузник. Pacifier. Pacifier. Соска. The baby dropped the pacifier. Малыш уронил соску. Give the baby the pacifier. Дай малышу соску. The pacifier is on the floor. Соска лежит на полу. The baby calmed down quickly as soon as his mother gave him the pacifier. Малыш быстро успокоился, как только мама дала ему соску. Rattle. Rattle. Погремушка. The baby loves the rattle. Малыш любит погремушку. The rattle is colorful. Погремушка яркая. Where is the rattle? Где погремушка? The child laughed happily and shook the bright rattle with both little hands. Ребенок радостно смеялся и тряс яркой погремушкой обеими ручками. Stroller. Коляска. Stroller. Коляска. The baby sleeps in the stroller. Малыш спит в коляске. The stroller is in the hall. Коляска стоит в коридоре. Every afternoon, she walked through the park, pushing the stroller along the quiet paths. Каждый день, после обеда, она гуляла по парку, толкая коляску по тихим дорожкам. Baby bottle. Baby bottle. Детская бутылочка. The baby bottle is empty. Детская бутылочка пустая. Wash the baby bottle. Помой детскую бутылочку. We bought a new baby bottle. Мы купили новую детскую бутылочку. She warmed the milk in the baby bottle and checked the temperature on her wrist. Она подогрела молоко в детской бутылочке и проверила температуру на запястье. Shower curtain. Занавеска для душа. Shower curtain. Занавеска для душа. The shower curtain is blue. Занавеска для душа синяя. Close the shower curtain. Закрой занавеску для душа. We bought a new shower curtain. Мы купили новую занавеску для душа. The old shower curtain was stained, so they replaced it with a clean white one. Старая занавеска для душа была в пятнах, поэтому ее заменили на чистую белую. Toilet paper. Туалетная бумага. Toilet paper. Туалетная бумага. We need toilet paper. Нам нужна туалетная бумага. The toilet paper is finished. Туалетная бумага закончилась. I bought toilet paper. Я купил
туалетную бумагу. Before the trip, she bought extra toilet paper because the cabin had no shop nearby. Перед поездкой она купила запас туалетной бумаги, потому что рядом с домиком не было магазина. Hand towel. Полотенце для рук. Hand towel. Полотенце для рук. The hand towel is white. Полотенце для рук белое. Dry your hands with the hand towel. Вытри руки полотенцем для рук. The hand towel hangs by the sink. Полотенце для рук висит у раковины. She placed a fresh hand towel in the bathroom before the guests arrived. Она положила свежее полотенце для рук в ванной перед приходом гостей. Bath towel. Банное полотенце. Bath towel. Банное полотенце. The bath towel is big and soft. Банное полотенце большое и мягкое. Bring me a bath towel. Принеси мне банное полотенце. The bath towel is wet. Банное полотенце мокрое. After swimming in the sea, he wrapped himself in a warm bath towel on the beach. После купания в море он завернулся в теплое банное полотенце на пляже. Bathrobe. Купальный халат. Bathrobe. Купальный халат. I have a soft bathrobe. У меня есть мягкий купальный халат. She put on her bathrobe. Она надела купальный халат. This bathrobe is warm. Этот купальный халат теплый. After the shower, he wrapped himself in a warm bathrobe and sat by the window. После душа он завернулся в теплый купальный халат и сел у окна. Tweezers. Tweezers. Пинцет. Where are the tweezers? Где пинцет? I need small tweezers. Мне нужен маленький пинцет. She bought new tweezers. Она купила новый пинцет. He carefully removed the splinter with tweezers and put a small bandage on it. Он осторожно вытащил занозу пинцетом и наклеил маленький пластырь. Hairbrush. Щетка для волос. Hairbrush. Щетка для волос. This is my hairbrush. Это моя щетка для волос. I lost my hairbrush. Я потеряла щетку для волос. The hairbrush is on the table. Щетка для волос на столе. Every morning, she brushes her long hair with an old hairbrush before breakfast. Каждое утро она расчесывает длинные волосы старой щеткой для волос перед завтраком. Hairpin. Заколка. She has a pretty hairpin. У нее красивая заколка. I found a hairpin. Я нашла заколку. The hairpin is gold. Заколка золотая. The little girl asked her mother to fasten her hair with a bright hairpin. Маленькая девочка попросила маму закрепить волосы яркой заколкой. Deodorant. Дезодорант. Deodorant. Дезодорант. I bought a deodorant. Я купил дезодорант. This deodorant smells nice. Этот дезодорант приятно пахнет. Where is my deodorant? Где мой дезодорант? He always carries a small deodorant in his bag because he goes to the gym after work. Он всегда носит маленький дезодорант в сумке, потому что после работы ходит в спортзал. Moisturizer. Увлажняющий крем. Moisturizer.
Увлажняющий крем. I use a moisturizer. Я пользуюсь увлажняющим кремом. This moisturizer is light. Этот увлажняющий крем легкий. She bought a new moisturizer. Она купила новый увлажняющий крем. In winter, she applies a thick moisturizer to her hands so the skin does not get dry. Зимой она наносит густой увлажняющий крем на руки, чтобы кожа не сохла. Sunscreen. Солнцезащитный крем. Sunscreen. Солнцезащитный крем. Take the sunscreen. Возьми солнцезащитный крем. I forgot my sunscreen. Я забыл солнцезащитный крем. This sunscreen is strong. Этот солнцезащитный крем сильный. Before going to the beach, the parents put sunscreen on the children's shoulders. Перед походом на пляж родители нанесли солнцезащитный крем на плечи детям. Mascara. Mascara. Тушь. She uses black mascara. Она пользуется черной тушью. I bought new mascara. Я купила новую тушь. This mascara is good. Эта тушь хорошая. She quickly applied mascara in the car because she was already late for the meeting. Она быстро накрасила глаза тушью в машине, потому что уже опаздывала на встречу. Nail polish. Лак для ногтей. I like red nail polish. Мне нравится красный лак для ногтей. This nail polish dries fast. Этот лак для ногтей быстро сохнет. She bought blue nail polish. Она купила синий лак для ногтей. Before the party, she chose a bright nail polish that matched her new dress. Перед вечеринкой она выбрала яркий лак для ногтей, который подходил к новому платью. Powder. Powder. Пудра. She uses light powder. Она пользуется светлой пудрой. I bought new powder. Я купила новую пудру. She lightly dusted her face with powder before the photograph was taken. Она слегка припудрила лицо пудрой перед тем, как сделали фотографию. This powder is soft. Эта пудра мягкая. Blush. Blush. Румяна. She wears pink blush. Она носит розовые румяна. This blush is bright. Эти румяна яркие. I bought new blush. Я купила новые румяна. She added a little blush to her cheeks, so she would not look too pale. Она добавила немного румян на щеки, чтобы не выглядеть слишком бледной. Cosmetic bag. Cosmetic bag. Косметичка. My cosmetic bag is small. Моя косметичка маленькая. Where is your cosmetic bag? Где твоя косметичка? I bought a new cosmetic bag. Я купила новую косметичку. She packed her cosmetic bag carefully so that nothing would spill during the long trip. Она аккуратно собрала косметичку, чтобы ничего не разлилось во время долгой поездки. Conditioner. I use a conditioner. Я пользуюсь кондиционером. This conditioner smells nice. Этот кондиционер приятно пахнет. The conditioner is finished. Кондиционер закончился. After washing her hair, she always uses a conditioner, so it stays soft and smooth. После мытья волос она всегда пользуется кондиционером, чтобы они оставались мягкими и гладкими.
Slippers pair. Slippers pair. Домашние тапочки. These slippers are warm. Эти домашние тапочки теплые. I bought new slippers. Я купила новые домашние тапочки. Where are my slippers? Где мои домашние тапочки? When guests come, she always offers them comfortable slippers at the door. Когда приходят гости, она всегда предлагает им у двери удобные домашние тапочки. Poncho. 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 She has a warm poncho. У нее теплое пончо. I like this poncho. Мне нравится это пончо. The poncho is gray. Poncho серое. During the cold trip in the mountains, she wrapped herself in a thick woolen poncho. Во время холодной поездки в горах она завернулась в толстое шерстяное пончо. Parka. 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 I bought a warm parka. Я купил теплую парку. This parka is green. Эта парка зеленая. The parka is too big. Парка слишком большая. In the harsh winter, he wore a heavy parka with a fur hood every single day. Суровой зимой он каждый день носил тяжелую парку с меховым капюшоном. Overalls. Overalls. Комбинезон. I bought new overalls. Я купил новый комбинезон. The mechanic put on his work overalls before climbing under the old car. Механик надел рабочий комбинезон, прежде чем залезть под старую машину. Tracksuit. Спортивный костюм. Tracksuit. Спортивный костюм. I have a new tracksuit. У меня новый спортивный костюм. This tracksuit is comfortable. Этот спортивный костюм удобный. The tracksuit is black. Спортивный костюм черный. He puts on his tracksuit every morning and runs in the park before work. Каждое утро он надевает спортивный костюм и бегает в парке перед работой. Swimsuit. Купальник. Swimsuit. Купальник. She has a red swimsuit. У нее красный купальник. I bought a new swimsuit. Я купила новый купальник. The swimsuit is wet. Купальник мокрый. She packed her swimsuit in the bag because the hotel had a large swimming pool. Она положила купальник в сумку, потому что в отеле был большой бассейн. Trunks. Trunks. Плавки. He wears blue trunks. Он носит синие плавки. The trunks are wet. Плавки мокрые. I bought new trunks. Я купил новые плавки. He forgot his trunks at home, so he had to buy new ones near the beach. Он забыл плавки дома, поэтому ему пришлось купить новые рядом с пляжем. Bikini. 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 She has a new bikini. У нее новое бикини. This bikini is yellow. Это бикини желтое. I like her bikini. Мне нравится ее бикини. For the holiday by the sea, she bought a bright bikini and a wide straw hat. Для отдыха у моря она купила яркое бикини и широкую соломенную шляпу. Kimono. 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 She has a silk kimono. У нее
шелковое кимоно. This kimono is beautiful. Это кимоно красивое. I bought a kimono. Я купила кимоно. At the festival, she wore a long kimono, decorated with delicate flowers and birds. На празднике она была в длинном кимоно, украшенном нежными цветами и птицами. Turtleneck. Водолазка. I have a black turtleneck. У меня черная водолазка. This turtleneck is warm. Эта водолазка теплая. The turtleneck is too tight. Водолазка слишком тесная. On cold days, he prefers a thin turtleneck under his jacket instead of a scarf. В холодные дни он предпочитает тонкую водолазку под пиджаком вместо шарфа. Hoodie. Толстовка. Hoodie. Толстовка. I like this hoodie. Мне нравится эта толстовка. The hoodie is gray. Толстовка серая. He bought a new hoodie. Он купил новую толстовку. The boy pulled the hood of his hoodie over his head because it started to rain. Мальчик натянул капюшон толстовки на голову, потому что начался дождь. Tank top, Micah, tank top, Micah. He wears a white tank top. Он носит белую майку. This tank top is old. Эта майка старая. I bought a new tank top. Я купил новую майку. In the summer heat, he wore a light cotton tank top and short trousers. В летнюю жару он носил легкую хлопковую майку и короткие штаны. Camisole. Camisole. Сорочка. She has a silk camisole. У нее шелковая сорочка. This camisole is white. Эта сорочка белая. I bought a new camisole. Я купила новую сорочку. She wore a thin camisole under the dress because the fabric was a little transparent. Она надела тонкую сорочку под платье, потому что ткань была немного прозрачной. Flip-flop, шлепанец. Flip-flop. Шлепанец. I lost a flip-flop. Я потерял шлепанец. This flip-flop is broken. Этот шлепанец сломан. The flip-flop is blue. Шлепанец синий. On the hot sand, he could feel each flip-flop slipping off his foot. На горячем песке он чувствовал, как каждый шлепанец соскальзывает с ноги. Loafer, loafer, loafer. Loafer. He bought a new loafer. Он купил новый лоафер. This loafer is brown. Этот лоафер коричневый. The loafer is comfortable. Лоафер удобный. He chose a soft leather loafer because he had to walk a lot at the conference. Он выбрал мягкий кожаный лоафер, потому что на конференции нужно было много ходить. Moccasin. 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 I like this moccasin. Мне нравится этот мокасин. The moccasin is soft. Мокасин мягкий. He bought a new moccasin. Он купил новый мокасин. For long flights, she always picks a comfortable moccasin instead of a tight shoe. Для долгих перелетов она всегда выбирает удобный мокасин вместо тесной туфли. Rubber boot. Резиновый сапог. Rubber boot. Резиновый сапог. I need a rubber boot. Мне нужен резиновый сапог. The rubber boot is green.
Резиновый сапог зеленый. This rubber boot leaks. Этот резиновый сапог протекает. After the heavy rain, the boy ran through the puddles in his bright rubber boot. После сильного дождя мальчик бегал по лужам в ярком резиновом сапоге. High heel. Шпилька. High heel. Шпилька. She wears a high heel. Она носит шпильку. This high heel is black. Эта шпилька черная. The high heel is broken. Шпилька сломана. She could hardly walk on the high heel along the old cobblestone street. Она едва могла идти на шпильке по старой мощенной улице. Hairband. Ободок. Hairband. Ободок. She has a pink hairband. У нее розовый ободок. This hairband is wide. Этот ободок широкий. I bought a new hairband. Я купила новый ободок. She held her hair back with a thin hairband while she washed her face. Она убрала волосы тонким ободком, пока умывала лицо. Visor. Visor. Козырек. The cap has a visor. У кепки есть козырек. This visor is wide. Этот козырек широкий. The visor is broken. Козырек сломан. He pulled the visor of his cap lower to protect his eyes from the bright sun. Он опустил козырек кепки ниже, чтобы защитить глаза от яркого солнца. Outerwear. Верхняя одежда. Outerwear. Верхняя одежда. My outerwear is warm. Моя верхняя одежда теплая. The outerwear is in the closet. Верхняя одежда в шкафу. I bought new outerwear. Я купил новую верхнюю одежду. In autumn, the store sells warm outerwear that is suitable for wind and rain. Осенью в магазине продают теплую верхнюю одежду, которая подходит для ветра и дождя. Lingerie. Lingerie. Дамское белье. She bought new lingerie. Она купила новое дамское белье. This lingerie is silk. Это дамское белье. Шелковое. The lingerie is white. Дамское белье белое. The shop on the corner sells delicate lingerie made of fine lace and silk. Магазин на углу продает нежное дамское белье из тонкого кружева и шелка. Accessory. Accessory. Аксессуар. This is a nice accessory. Это красивый аксессуар. I bought a new accessory. Я купила новый аксессуар. The accessory is small. Аксессуар маленький. A simple scarf can be a bright accessory that completes the whole outfit. Простой шарф может стать ярким аксессуаром, который завершает весь образ. Charm – брелок. Charm. Брелок. She has a small charm. У нее маленький брелок. This charm is gold. Этот брелок золотой. I bought a new charm. Я купил новый брелок. She attached a tiny silver charm to her bag as a gift from her grandmother. Она прикрепила к сумке маленький серебряный брелок. Подарок бабушке. Keychain. Брелок для ключей. I lost my keychain. Я потерял брелок для ключей. This keychain is red.
Этот брелок для ключей. Красный. She bought a new keychain. Она купила новый брелок для ключей. He brought back a small keychain from his trip as a souvenir for his friend. Он привез из поездки маленький брелок для ключей в подарок другу. Locket. Locket. Медальон. She wears a small locket. Она носит маленький медальон. This locket is old. Этот медальон старый. The locket is silver. Медальон серебряный. Inside the old locket, she kept a tiny photograph of her late mother. Внутри старого медальона она хранила крошечную фотографию покойной матери. Bangle. Браслет-кольцо. Bangle. Браслет-кольцо. She has a gold bangle. У нее золотой браслет-кольцо. This bangle is thin. Этот браслет-кольцо тонкий. I bought a new bangle. Я купила новый браслет-кольцо. She wore a wide silver bangle that jingled softly with every movement of her hand. Она носила широкий серебряный браслет-кольцо, который тихо звенел при каждом движении руки. Party. Party. Вечеринка. The party was fun. Вечеринка была веселой. I go to a party. Я иду на вечеринку. The party is tonight. Вечеринка сегодня вечером. They organized a big party for her birthday and invited all of their old friends. Они устроили большую вечеринку на ее день рождения и пригласили всех старых друзей. Event. Событие. It was a big event. Это было большое событие. The event is tomorrow. Событие завтра. I like this event. Мне нравится это событие. The opening of the new museum became an important event for the whole small town. Открытие нового музея стало важным событием для всего маленького города. Celebration. Празднование. The celebration was nice. Празднование было приятным. I like this celebration. Мне нравится это празднование. The celebration is long. Празднование долгое. The celebration of the anniversary lasted late into the night, with music and dancing. Празднование годовщины длилось до поздней ночи с музыкой и танцами. Wedding, свадьба, wedding. Свадьба. The wedding was beautiful. Свадьба была красивой. I go to a wedding. Я иду на свадьбу. The wedding is in June. Свадьба в июне. Their wedding took place in an old garden, and the guests danced until midnight. Их свадьба прошла в старом саду, и гости танцевали до полуночи. Meeting friends. Встреча с друзьями. I like meeting friends. Мне нравится встреча с друзьями. The meeting was fun. Встреча с друзьями была веселой. Meeting friends is today. Встреча с друзьями сегодня. A warm meeting with friends at the cafe is the best part of her weekend. Теплая встреча с друзьями в кафе – лучшая часть ее выходных. Conversation. Conversation. Разговор. It was a nice conversation. Это был приятный разговор. The conversation was short. Разговор был коротким. I like this conversation.
Мне нравится этот разговор. After a long conversation about the future, they finally agreed on the main plan. После долгого разговора о будущем, они наконец согласились по главному плану. Talk, беседа. Talk, беседа. It was a calm talk. Это была спокойная беседа. The talk was long. Беседа была долгой. I like a good talk. Мне нравится хорошая беседа. During a quiet evening talk, the old friends remembered their student years together. Во время тихой вечерней беседы старые друзья вспоминали свои студенческие годы. Speech. Speech. Речь. His speech was short. Его речь была короткой. I liked the speech. Мне понравилась речь. The speech is tomorrow. Речь завтра. At the end of the ceremony, the director gave a warm speech and thanked everyone. В конце церемонии директор произнес теплую речь и поблагодарил всех. Joke – шутка. Joke – шутка. It was a funny joke. Это была смешная шутка. I like this joke. Мне нравится эта шутка. The joke was old. Шутка была старой. He told such a clever joke that even the serious teacher could not stop laughing. Он рассказал такую остроумную шутку, что даже серьезный учитель не мог перестать смеяться. Laugh. Смех. Her laugh is loud. Ее смех громкий. I heard a laugh. Я услышал смех. The laugh was happy. Смех был радостным. A cheerful laugh came from the next room, and soon everyone wanted to know the reason. Из соседней комнаты доносился веселый смех, и скоро все захотели узнать причину. Smile – улыбка. Smile – улыбка. She has a kind smile. У нее добрая улыбка. I like your smile. Мне нравится твоя улыбка. His smile made me happy. Его улыбка сделала меня счастливым. A warm smile can change someone's whole day. Теплая улыбка может изменить весь день человека. Tear. Слеза. Tear. Слеза. A tear ran down her cheek. Слеза скатилась по ее щеке. He wiped away a tear. Он вытер слезу. There was a tear in her eye. В ее глазу была слеза. She held back a tear during the touching speech. Она сдержала слезу во время трогательной речи. Kiss. Поцелуй. Kiss. Поцелуй. She gave him a kiss. Она дала ему поцелуй. A kiss on the cheek is nice. Поцелуй в щеку – это приятно. He sent her a kiss. Он послал ей поцелуй. Their first kiss happened on a quiet evening. Их первый поцелуй случился тихим вечером. Hug – объятие. Hug – объятие. She gave me a hug. Она подарила мне объятие. A hug feels warm. Объятие согревает. I need a hug. Мне нужно объятие. A long hug helped him feel calmer after the bad news. Долгое объятие помогло ему успокоиться после плохих новостей. Walk. Прогулка. We went for a walk. Мы пошли на прогулку.
The walk was pleasant. Прогулка была приятной. I love a morning walk. Я люблю утреннюю прогулку. An evening walk in the park always clears my head. Вечерняя прогулка в парке всегда проясняет мою голову. Run, beg. Run, beg. Morning run is good for health. Утренний бег полезен для здоровья. I like to run. Я люблю бег. The run was long. Бег был долгим. A regular run in fresh air strengthens both body and mind. Регулярный бег на свежем воздухе укрепляет и тело, и ум. Jump. Jump. Прыжок. That was a big jump. Это был большой прыжок. He made a high jump. Он сделал высокий прыжок. The jump was easy. Прыжок был легким. Her long jump set a new record at the school. Ее прыжок в длину установил новый рекорд в школе. Dance. Dance. Танец. This is a beautiful dance. Это красивый танец. I learned a new dance. Я выучил новый танец. The dance was fun. Танец был веселым. They performed a slow dance to the soft music. Они исполнили медленный танец под тихую музыку. Swim. Плавание. Swim. Плавание. Swimming is my favorite sport. Плавание – мой любимый спорт. She likes swimming. Она любит плавание. Regular swimming helps people relax and stay in shape. Регулярное плавание помогает людям расслабиться и оставаться в форме. Swimming is healthy. Плавание полезно. Rest break. Rest break. Отдых. I need a rest. Мне нужен отдых. We had a short rest. У нас был короткий отдых. Rest is important. Отдых важен. After a hard week, a good rest is exactly what I need. После трудной недели хороший отдых – именно то, что мне нужно. Sleep, сон. Sleep, сон. I need a good sleep. Мне нужен хороший сон. His sleep was deep. Его сон был глубоким. Sleep is important. Сон важен. A healthy sleep helps the brain rest after a busy day. Здоровый сон помогает мозгу отдохнуть после напряженного дня. Workday. Рабочий день. Workday. Рабочий день. It was a long workday. Это был долгий рабочий день. My workday ends at 6. Мой рабочий день заканчивается в 6. The workday was busy. Рабочий день был напряженным. After such a hard workday, I just want to sleep. После такого тяжелого рабочего дня я просто хочу спать. Weekend trip. Выходная поездка. Weekend trip. Выходная поездка. We planned a weekend trip. Мы запланировали выходную поездку. The weekend trip was great. Выходная поездка была отличной. I love a weekend trip. Я люблю выходную поездку. Our weekend trip to the mountains gave us new energy. Наша выходная поездка в горы дала нам новую энергию. Vacation. Vacation. Отпуск. I am on vacation.
Я в отпуске. My vacation starts tomorrow. Мой отпуск начинается завтра. The vacation was short. Отпуск был коротким. During my vacation, I plan to travel to the sea. Во время отпуска я планирую поехать к морю. Fun. Веселье. Fun. Веселье. The party was full of fun. Вечеринка была полна веселья. There was a lot of fun. Было много веселья. We had fun. У нас было веселье. The children's laughter brought real fun to the whole house. Детский смех принес настоящее веселье во весь дом. Hobby, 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 hobby. Reading is my hobby. Чтение – мое хобби. What is your hobby? Какое у тебя хобби? He has an interesting hobby. У него интересное хобби. Photography became a hobby that takes up all my free time. Фотография стала хобби, которое занимает все мое свободное время. Collection. Collection. Коллекция. He has a coin collection. У него коллекция монет. The collection is large. Коллекция большая. I like your collection. Мне нравится твоя коллекция. Her stamp collection took many years to put together. Ее коллекция марок собиралась многие годы. Team game. Командная игра. Team game. Командная игра. Football is a team game. Футбол – это командная игра. We played a team game. Мы играли в командную игру. The team game was fun. Командная игра была веселой. A good team game teaches children to help each other. Хорошая командная игра учит детей помогать друг другу. Match. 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 We watched the match. Мы смотрели матч. The match was exciting. Матч был захватывающим. The match starts at 7. Матч начинается в 7. The final match of the season drew a huge crowd. Финальный матч сезона собрал огромную толпу. Race. Race. Гонка. He won the race. Он выиграл гонку. The race was fast. Гонка была быстрой. We watched the race. Мы смотрели гонку. The car race lasted almost 3 hours under the hot sun. Автомобильная гонка длилась почти 3 часа под жарким солнцем. Winner. Winner. Победитель. He is the winner. Он победитель. The winner got a prize. Победитель получил приз. Who is the winner? Кто победитель? The winner of the contest received a trip abroad. Победитель конкурса получил поездку за границу. Loser. Проигравший. Loser. Проигравший. The loser was sad. Проигравший был грустным. He felt like a loser. Он чувствовал себя проигравшим. The loser shook hands. Проигравший пожал руку. Even the loser of the game smiled and congratulated the others. Даже проигравший в игре улыбнулся и поздравил остальных. Medal. Medal. Медаль. She won a gold medal. Она выиграла золотую медаль. The medal is heavy. Медаль тяжелая. He showed me his medal.
Он показал мне свою медаль. The athlete proudly wore the medal she had earned. Спортсменка гордо носила медаль, которую заслужила. Crown. Корона. Crown. Корона. The queen wears a crown. Королева носит корону. The crown is golden. Корона золотая. I saw the crown in the museum. Я видел корону в музее. The ancient crown was decorated with rare jewels. Древняя корона была украшена редкими драгоценностями. The flag is red. Флаг красный. They raised the flag. Они подняли флаг. The flag waves in the wind. Флаг развивается на ветру. A large flag hung above the entrance to the stadium. Большой флаг висел над входом на стадион. Nation. Nation. Нация. Our nation is proud. Наша нация гордая. The whole nation watched. Вся нация смотрела. It is a young nation. Это молодая нация. The entire nation celebrated the historic victory together. Вся нация вместе праздновала историческую победу. Government. Правительство. Government. Правительство. The government made a decision. Правительство приняло решение. The new government is strong. Новое правительство сильное. I read about the government. Я читал о правительстве. The government announced a new plan to help small businesses. Правительство объявило новый план помощи малому бизнесу. President. President. Президент. The president gave a speech. Президент произнес речь. He met the president. Он встретил президента. The president is busy. Президент занят. The president visited the small town and spoke with the workers. Президент посетил маленький город и поговорил с рабочими. King – король. King – король. The king lives in a castle. Король живет в замке. The king is wise. Король мудрый. They saw the king. Они увидели короля. The old king handed the throne to his young son. Старый король передал трон своему молодому сыну. Queen. Королева. Королева. The queen is beautiful. Королева красивая. The queen wears a crown. Королева носит корону. They greeted the queen. Они поприветствовали королеву. The queen ruled the country fairly for many years. Королева справедливо правила страной много лет. Door frame. Door frame. Дверной косяк. He leaned on the door frame. Он прислонился к дверному косяку. The door frame is wooden. Дверной косяк деревянный. We painted the door frame. Мы покрасили дверной косяк. The old door frame was cracked and needed to be replaced. Старый дверной косяк треснул, и его нужно было заменить. Hinge – петля. Hinge – петля. The hinge is rusty. Петля ржавая. He fixed the hinge. Он починил петлю. The door has a new hinge.
У двери новая петля. The squeaky hinge needs a few drops of oil. Скрипучей петле нужно несколько капель масла. Bolt. Засов. Bolt. Засов. He pulled the bolt. Он задвинул засов. The bolt is heavy. Засов тяжелый. The gate has a bolt. У ворот есть засов. At night, she always locks the door with a strong bolt. На ночь она всегда запирает дверь крепким засовом. Threshold board. Порожек. Threshold board. Порожек. He stepped over the threshold board. Он перешагнул через порожек. The threshold board is low. Порожек низкий. We replaced the threshold board. Мы заменили порожек. The worn threshold board between the rooms creaked under our feet. Изношенный порожек между комнатами скрипел под нашими ногами. Parquet. Паркет. The parquet is shiny. Паркет блестящий. They laid new parquet. Они положили новый паркет. I like the wooden parquet. Мне нравится деревянный паркет. The old parquet in the hall was polished until it shone. Старый паркет в зале отполировали до блеска. Wallpaper, обои. Wallpaper, обои. The wallpaper is blue. Обои синие. We changed the wallpaper. Мы поменяли обои. I like this wallpaper. Мне нравятся эти обои. They chose light wallpaper to make the small room look bigger. Они выбрали светлые обои, чтобы маленькая комната казалась больше. Paint roller, малярный валик. Paint roller, малярный валик. He used a paint roller. Он использовал малярный валик. The paint roller is new. Малярный валик новый. Give me the paint roller. Дай мне малярный валик. With a paint roller, the walls were painted much faster. Малярным валиком стены покрасили гораздо быстрее. Putty. Шпаклевка. Putty. Шпаклевка. The putty is dry. Шпаклевка сухая. We need more putty. Нам нужно больше шпаклевки. He bought white putty. Он купил белую шпаклевку. Before painting, the cracks in the wall were filled with putty. Перед покраской трещины в стене заполнили шпаклевкой. Mortar mix. Mortar mix. Раствор. The mortar is wet. Раствор мокрый. He mixed the mortar. Он замешал раствор. We need more mortar. Нам нужно больше раствора. The bricklayer spread the mortar evenly between the bricks. Каменщик ровно нанес раствор между кирпичами. Chipboard. Chipboard. DSP. The shelf is made of chipboard. Полка сделана из DSP. Chipboard is cheap. DSP. Дешевая. We bought a sheet of chipboard. Мы купили лист DSP. The cheap cabinet was built from chipboard and broke quickly. Дешевый шкаф был сделан из DSP и быстро сломался. Floorboard. Floorboard. Половица. The floorboard creaks. Половица скрипит.
He replaced the floorboard. Он заменил половицу. One floorboard is loose. Одна половица расшаталась. A hidden box lay under a loose floorboard in the attic. Под расшатанной половицей на чердаке лежала спрятанная коробка. Crossbeam. Перекладина. Crossbeam. Перекладина. The crossbeam is strong. Перекладина крепкая. He hung a rope on the crossbeam. Он повесил веревку на перекладину. The crossbeam holds the roof. Перекладина держит крышу. The heavy crossbeam supported the whole weight of the old barn. Тяжелая перекладина держала весь вес старого сарая. Truss. Truss. Ферма. The truss is made of steel. Ферма сделана из стали. The roof has a truss. У крыши есть ферма. They built a strong truss. Они построили крепкую ферму. The metal truss carries the heavy load of the bridge. Металлическая ферма несет тяжелый груз моста. Level tool. Строительный уровень. Level tool. Строительный уровень. He used a level tool. Он использовал строительный уровень. The level tool is accurate. Строительный уровень. Точный. Give me the level tool. Дай мне строительный уровень. Without a level tool, the shelf would have hung crookedly. Без строительного уровня полка висела бы криво. Chisel. Стамеска. Chisel. Стамеска. The chisel is sharp. Стамеска острая. He used a chisel. Он использовал стамеску. I bought a new chisel. Я купил новую стамеску. The carpenter carved the wood carefully with a sharp chisel. Плотник аккуратно резал дерево острой стамеской. Rasp. Рашпиль. Rasp. Рашпиль. The rasp is rough. Рашпиль грубый. He smoothed the wood with a rasp. Он сгладил дерево рашпилем. Give me the rasp. Дай мне рашпиль. With a coarse rasp, he quickly removed the rough edges. Грубым рашпилем он быстро убрал шероховатые края. Тиски. The vice holds the board. Тиски держат доску. He tightened the vice. Он затянул тиски. The vice is heavy. Тиски тяжелые. He clamped the metal part firmly in the vice before filing it. Он крепко зажал металлическую деталь в тисках перед обработкой. Crowbar. Лом. Crowbar. Лом. The crowbar is heavy. Лом тяжелый. He lifted the stone with a crowbar. Он поднял камень ломом. Give me the crowbar. Дай мне лом. They pried open the old crate with a long crowbar. Они вскрыли старый ящик длинным ломом. Pitchfork. Pitchfork. Вилы. The pitchfork is in the barn. Вилы в сарае. He took the pitchfork. Он взял вилы. The pitchfork is sharp. Вилы острые. The farmer tossed the hay onto the cart with a pitchfork. Фермер забросил сено на телегу вилами. Hoe. Мотыга.
The hoe is in the garden. Мотыга в саду. She used a hoe. Она использовала мотыгу. The hoe is old. Мотыга старая. With a sharp hoe, she cleared the weeds between the rows. Острой мотыгой Она убрала сорняки между рядами.